Coucou tout le monde. On jaaraama. Merci Aïcha. Longue vie à toi aussi. Merci. Yalla okkora en fof meɗen balɗe e cellal. Okkora en kala ko faalaɗen, danda en ko huleten. Wurnana en ɓiɓɓe men ɓen, barkina. Okkora ɓiɗɗo kala mo jogaaki kadi. Dikkina nawnuɓe ɓen fop, okkora kaydi ɓe mara ɓen fop, e golle e jawdi. Ka. Ɗon anndi si ka adenjo moƴƴo, Allahu lan ɗon, ko neeɓi juutude o, ko neeɓuɗaa sonjago o, ko neeɓuɗaa sonjago. Allahu lan ɗon, o okkorte ko faalɗaa kon. O yurmete ma, tout simplement. Est-ce que ɗon nande lan moƴƴa? Hewti ka mi change téléphone, hewti ka mi change téléphone. Ko mois de mai ɗo mi habbi, parce que abonnement an on ko ha mois de mai. Donc mi yiɗaa waɗugo abonnement ji buy e hoore abonnement gooto, donc c'est pas la peine quoi. Donc min téléphone ji an ɗin, c'est tous les 2 ans abonnement ji ɗin. Donc mois de mai ɗo wonata 2 ans ila mi abonni fii oo ɗo. Donc mois de mai ɗo mi change téléphone si Allah jaɓi. Mi ƴetta dernier iPhone o. Mais pour le moment, miɗo débrouillaade e oo ɗo. Miɗo débrouillaade e oo ɗo, mais mi anndaa si ɗon nande lan moƴƴa. Vraiment. Amina ya Rabbi. On fof ɗon ɗo a innude Amina ya Rabbi. Partage on vidéo on. E addon keeruji ɗin. Ok? Ɗon anndi ɗen duwa wowlindirande goonga kan. Surtout, mi l'essentiel on ko sensibilisgo rewɓe ɓen. Mais j'ai l'impression que mi sikki rewɓe bus no ton, na rewɓe faamuɓe, ɓe sikkay ko ɓe finuɓe, mais ɓe fina. Komo yaagal ngal no heewi e maɓɓe quoi. Ɗon anndi aduna on, c'est pas que la beauté, hein. Dans la vie, c'est pas que la beauté, hein. C'est pas que la beauté. Et puis, wowlindiranen goonga kan, parce que min miɗo yiɗi goonga. Debbo, kaka dewgal makko. Bien sûr, ɗa waawi wuurude ɓaawo gorko. Tu peux vivre sans un homme. Tu peux réussir ta vie sans un homme. Mais disons-nous la vérité. Une femme, c'est dans son foyer. C'est dans son rôle d'une épouse, d'une mère. Tout simplement, d'une mère de famille. Ɗa waawi wuurude ɓaawo gorko, heɓa kala ko faalɗa. Wona kadi heureuse. Hara besoinaaki gorko. Mais daska ɗon a luttay kelagol. Worɓe ɓen ɓe luttete wallingo ka danki ma. Maa ɗum ka danɗe maɓɓe. Ɓe luttete wallingo. Mais normalement, aduna debbo kaka dewgal makko. Disons-nous la vérité. Ɗa waawi fijude duuɓi ko duwaɗa fijude kon fop. Mais ɗa duwa sakkitoraade ka dewgal ma. Si ɗa faala fijay haa heɓa 40 ans. Si ɗa faala, a luttay wonde célibataire haa heɓa 40 ans, 50 ans. Mais ɗa duwa sakkitoraade ka dewgal ma. Woni moodi maɗa no wuuri, woni mo maayi. Qu'il soit en vie ou pas, mais tu dois finir ta vie dans ton foyer. Vous comprenez ce que je dis? Tu peux profiter de la vie le temps que tu veux. Mais la meilleure pour une femme, c'est de finir dans son foyer. Tout simplement. Ɗa duwa sakkitoraade ka dewgal ma, an e gorko mo yiɗuɗaa on. Mo yiɗuɗaa on, e gorko yiɗuɗo ma on kadi. Wonɗo prêt waɗangol ma piiji ɗin 100. On faami? E mo wonanɗaa prêt kadi waɗangol piiji ɗin 100. Woni gorko, woni debbo, ɗa duwa sakkitoraade ka foyer ma, ka moodi ma, ka ɓeyngu ma, ka ɓiɓɓe ma ɓen. Fii e histoire ma on luttu e nder o aduna. Debbo no wa'iri wo, no wa'iri mo duwa sakkitoraade ka dewgal makko. Ko yiɗuɗaa wonugol célibataire wo, ko yiɗuɗaa wonugol célibataire, ɗa duwa sakkitoraade ka dewgal ma. Surtout, ɗa duwa sakkitoraade e nder foyer. Foyer ma on no wa'iri wo, no wa'iri. Ɗa duwa sakkitoraade e nder foyer. Ka suudu ma, an e moodi ma, e ɓiɓɓe ma ɓen. Parce que aduna on, no feƴƴirta nin, ko nin aduna ma on kadi feƴƴirta. On faami? Hiɗen mari saa'i fii huunde nde kala, fii fijugo hiɗen mari nden saa'i ɗon. Fii wuurango famille mun on, ɗen mari on saa'i ɗon. Ɗen mari kadi saa'i ko maayeten. Donc, la vie ne reste pas toujours de la même façon. La vie change. Tu peux t'amuser, tu peux faire tout ce que tu veux. Mais personnellement, la vie d'une femme, c'est dans son foyer. C'est dans son foyer. On dit toujours, oui, tu peux être heureuse sans un homme, tu peux rester célibataire, tu peux vivre heureuse toute seule, même si tu travailles. Mais on a toujours besoin de quelqu'un. On a toujours besoin de partager des choses avec quelqu'un d'autre. Toujours hiɗen besoin quelqu'un ka aduna meɗen. Bien sûr, si gorko wonaa capable rendugol en heureux, heureuse, en besoinaaki on gorko ɗon. Mais gorko waawɗo en rendugo heureuse, waawo won jonnugo o bonheur, wonen heureuse, hiɗen besoin on gorko ɗon ka aduna meɗen. Hiɗen besoin sakkitarago e gorko e suudu. Mais si gorko nafataa ma kadi, il faut mieux être toute seule que d'être mal accompagnée. Si hawri hara an tun ɗa marani hoore ma bonheur ma on, ɗa waɗande hoore ma piiji ɗin fof muɗum, autant wona an tun ka suudu ma no ɓuri wondugo e gorko mo nafataa ma hay e fus. Wonugo kañum tun rewsisana hoore mum tun, waɗana hoore mum piiji ɗin 100, no ɓuri wondugo e gorko mo gaynanaa ma hay e fus, mo okkortaa ma, mo yurmintaa ma, mo yiɗataa ma, mo annditantaa ma, mo ƴettantaa ma tam. Piyoowo ma, yennoowo ma, ɓen worɓe ɗon fus alaa ko waɗidaa e ɓen worɓe ɗon. Autant wona an tun ka suudu ma. Parce que au moins gooto sonjataa ma. Mais si hawri hara, ɗa waawi heɓude gorko waawo ma rendugo heureuse, wondugo e makko no ɓuri kadi wonugo célibataire tun ka. Wondugo e makko no ɓuri wonugo tun célibataire. Lutta ndaarugol goreeɓe mun no wondi e moodi mun, kawtalɓe mun no wondi e moodi mun, e yimɓe ka famille ma no wondi e moodiraaɓe mun, no ka cuuɗi mun, no ka foyeeji mun. Ko hombo hannde faaletaake heɓugol foyer kelɗuɗo? Ko hombo hannde woni faaletaake ɗum ɗo, heɓugol foyer kelɗuɗo? Qui ne veut pas être heureuse dans son foyer? Qui ne veut pas avoir un bon mari? D'être toute seule, c'est mieux que d'être mal accompagnée. C'est mieux que d'être avec un homme qui te frappe, qui t'insulte, qui te sert à rien du tout, qui te offre pas, qui n'a pas de pitié pour toi, qui te donne pas l'amour, je veux dire, qui te calcule même pas, qui ne prend pas du temps pour toi. Donc, d'être toute seule, où tu arrives à subvenir à tes besoins, où tu, voilà, tu fais tout pour toi, c'est mieux que d'être, hein, avec quelqu'un qui te sert à rien du tout, qui t'offre rien, qui te sert à rien dans la maison. Donc oui, d'être deux fois célibataire, c'est mieux que d'être mal accompagné, en fait. Mais en général, nous les femmes, on veut tous des bons hommes, des hommes qui ont de pitié pour nous, qui nous aiment. Pas forcément de la pitié parce que bon, on peut travailler, on peut réussir, on peut subvenir à nos besoins, mais au moins avoir quelqu'un qui peut nous donner de l'amour. De l'amour et du temps. Quelqu'un qui est capable de nous écouter, tout simplement. Une vie de couple, c'est ça. C'est pas forcément qu'on ne peut pas être seul. On peut être toute seule, on peut vivre toute seule. Mais on a besoin d'amour dans notre vie. On a besoin d'être aimé. On a besoin d'aimer et on a besoin d'être aimé. C'est ça la vie. Hiɗen waawi wuurude enen tun ka cuuɗi men. Mais ko honɗum wuuridanten e goɗɗo? Ko fii giggol. Ko fii giggol. Parce que an tun sa woni ka suudu ma ko neeɓi juutude wo a faalete wondugo e goɗɗo. Goɗɗo waawoowo ma ƴettugo ka juuɗe, holla ma giggol, holla ma vraiment himo yiɗu ma, himo ɗo fii maaɗa, ko woni wuurande ko fii maaɗa. Ɓernde makko nden ko an jeyi nde. Tout simplement, o annditana ma, o jooɗo binnde ma, o mowla ma, o jogo ma junngo ngo, o anndina ma vraiment toujours il est là pour toi, himo ɗo fii maaɗa. Ko ɗum woni dewgal. Dewgal na innugol tun seulement, jommbindiren, mi jonna ma dépense, defanaa lan, mi wallina ma ka danki, se gayni waalodagol ɗanni a ƴetti reedu a jiidike ɓiɓɓe ma ɓe, na ɗum ɗon tun woni dewgal. Dewgal ko innugol, ah, miɗo mari goɗɗo binnde am mo mi fijida, mo mi jalida, mo mi voyagera, par exemple, si la yaade voyage hara mi yaaday, je veux dire, si ɗo mi maapi hara mi konta e hoore makko, si lan faala yewtude hara toujours mi waaway mo yewtude, mi mara hay fus ko mi suuɗata mo ma ɗum ko suuɗata lan, mais en tout cas, hay si ɗo min mari problème toujours, min waaway yaafondirde, min kontina aduna amen on quoi. Mais en tout cas, jikkuuji ma bonuɗi ɗi e moƴƴuɗi ɗin fof muɗum hara ko kanko anndata fii muuɗum quoi. Hara ko kanko anndata fii muuɗum. On faami, sa heɓi problème toujours, haray mo ɗo haɓuɗo on haɓa toujours, haray mo ɗo fii maaɗa quoi. Heɓi ɗon ɓiɓɓe, danko ɗon ɓen ɓiɓɓe ɗon haa ɓe réussi, sa acca non ɓe histoire. Histoire neene e baaba, par exemple, ko ɓe waawata maanditago, ɓe heɓa exemple, kamɓe kadi ɓe heɓa no ɓe ne'ira ɓiɓɓe maɓɓe ɓen plus tard. Parce que ko ɗum heɓugo quand même jooɗago, je veux dire, ka dewgal mum, si alaa subir de violence ji de, mais heɓugo au moins dewgal, c'est très important. Parce que sa heɓoyi ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ma ɓe, ɓe ƴettay exemple e hoore ma. No ne'irɗa ɓiɓɓe ma ɓen wo, ko nin kadi ɓe janɗirɗa. Ɓiɓɓe ma ɓen no ɓe tawirma wo kadi, ko on exemple ɗon kadi ɓe jokkata. Ko on exemple ɗon kadi ɓe jokkata. On faami? Donc, no ne'irɗa ɓiɓɓe ma ɓen wo, ko nin kamɓe kadi ɓe jokkirta ɓaawo ton. Kan doit hollude exemple. Si ɗen faala ɓiɓɓe men ɓe yo ɓe feewu, ɓe feeway. Si en faalaaka kadi yo ɓe feewu, ɓe feewata. Mais toujours ɓiɓɓe ɓen ko hoore neene e baaba ƴettata exemple. Toujours. Ko hoore neene e baaba ɓe ƴettata exemple. Ñande ɓe mawni, ɓe réussisi wo, ɓe nafay en. Si woni kadi ɓe réussisaali, nafay en kadi en fof meɗen, parce que sonjaaji ɗin fof meɗen, en subisay ɗin fof meɗen. Donc, toujours debbo, min ko mi innata debbo, ko neeɓuɗa fijugo jala wo, ɗa duwa miijaade fii ngurndan. Ɗa duwa miijaade fii foyer ma on. Heɓugo ɓiɓɓe. Ɗon anndi min mi fijii ka aduna. Personnellement, min mi fijii. Si ko la Guinée mi fijii. Si ko leydi Porto ɗo mi fijii. Mi fijii few. Mi ninsaali kadi ko mi fiji kon. Hannde mi ninsaali kadi ko mi fijaali kon. Parce que mi fijii. Nokkeeli ɗin fof si ko la Guinée mi fijii. Si ko leydi Porto ɗo mi fijii. D'ailleurs, j'ai une bonne nouvelle pour vous. J'ai une bonne nouvelle pour vous. Billahi, j'ai une bonne nouvelle. Adde cœurji ɗin, mi wonna on bonne nouvelle on. Adde cœurji ɗin, ko hanki mi heɓi on bonne nouvelle. On bonne nouvelle. Imaginez goɗɗo mo yiɗunoɗon dans le passé. Goɗɗo mo yiɗunoɗon dans le passé. Ñande goo, perdon on tigi. On alaa mo yi'ude. Haa ñande goo, tefon ƴeewon ɓe inna on, on tigi maayi. Mi wowlanii non fii on histoire neeɓii ka Facebook ɗo. Mi wowlanii on fii on histoire neeɓii ka Facebook ɗo. Mi innu non, miɗo marnoo amiijo la Guinée. Le chauffeur d'Ariat Conti. Papa. Mi neeɓii mo ɗaɓɓutude. Mi neeɓii mo ɗaɓɓutude. Mi wanno hay publication ji ka Facebook ɗo. Journaliste ɓe ɓen ɓe inni lan o maayi. Hay Cellou Dalein no marno garde corps jo nanduɗo e makko. Mais on garde corps jo ɗon maayi ɗo. On faami? Mi tefi, mi ƴeewi haa journaliste ɓe ɓen ɓe inni lan o maayi. Saa'i le temps de Dadis. Miɗo manditi ɗum, mi yewtuno ɗum ɗo ka. Haa famille an on, woɓɓe yimɓe ka famille an ɓe inni lan on maayino. O heɓuno accident, o maayi. Woɓɓe inni lan c'est le temps de Dadis que coup d'état on wanno, ko ɗon o maayi. No manditi ɗum. Haa ɗe balɗe ɗo mi e jaaja meɗen yewtude. O inni lan wo on maayino e nder accident. 20 ans. Mi heɓaali nouvelle makko ila mi ari leydi Porto. Mi heɓaali nouvelle makko. Hakkunde ñi Allah. 20 ans. Mi yawno la Guinée e 2012, mi ɗaɓɓiti mo nokkeeli ɗin fop, mi yi'aali mo. Mi tefi ɓe fop, ɓe inni lan wo o maayi. Min ne o maayi, ɓe inni oui. Ɓayro o jogaaki Facebook, mi waawataano mo yiitude. Mi ɗaɓɓiti mo, ko mo Kundara. Mi ɗaɓɓiti mo haa mi ronki, mi yi'aali mo. Hanki miɗo waali ka danki an. Hee, jaka mayɗo no arta. Jaka mayɗo no arta. Jaka mayɗo no arta few. Hanki miɗo waali ka danki an bimbi. Miɗo ronki immago ka danki. Je reçois un coup d'appel. Goɗɗo noddi lan, la Guinée. O inni, "Allô?" Mi jaabi, ɓay mi woowaa jaabago appel ji ɗin la Guinée. Mi woowaa jaabago appel ji ɗin Afrique. O noddi lan, o inni, "Allô?" Mi inni, "Oui, allô?" O inni, "Aïssatou?" Mi inni, "Oui," parce que ko Aïssatou o noddirta lan, na Aïcha, na Aïssa. On ne Aysatu, min ni oui. O inni ko papa. Min ni papa hombo? O inni papa le chauffeur d'Ariatou Konté. Inni hombo? O inni le papa le chauffeur d'Ariatou Konté. Min ni papa le chauffeur d'Ariatou Konté? O inni oui. Min o maayino. O inni mi maayaali de. Min ni a maayino. O inni o mi maayaali. Min ni a. Min ni awa si mayɗo no arta, hara arti. Ɓe min ɓe inni lan a maayi. O inni non, non, mi maayaali few, miɗo wuuri selli. Min ni ah bon? O inni oui. Min ni ɗi duuɓi ɗo fow, an a maayaali? O inni non, non, mi maayaali, miɗo wuuri selli. Min ni a waɗu caméra on, mi yi'a, mi annda ko goonga. O waɗi caméra on. Mi yi'i, mi tawi ko kanko tigi. Mi yi'i, mi tawi ko kanko tigiri. Min ni ko an nin? O inni oui, ko min nin. Min ni ɗa wuuri? O inni oui, miɗo wuuri. Mi ndaari, mi tawi ko kanko tigiri, jaka o maayaali. Ko goonga, hari o heɓi accident. Mais o maayaali. Haa Ariatou Konté ko feƴƴini l'année dernière, toujours ko chauffeur makko. Il a toujours été fidèle à son poste. Toujours fidèle à son poste. Haa Ariatou Konté feƴƴini l'année dernière, ko kanko toujours wonno chauffeur Ariatou Konté. Malgré que Lansana Konté feƴƴini. Mais haani, haa Ariatou Konté feƴƴini l'année dernière, hari mo ka poste makko. Toujours ko kanko wonno chauffeur Ariatou Konté. Min ŋalɗi, min ni waaw. Min ni waaw, ɗa wuuri? O inni oui, miɗo wuuri. Hakkunde ñi Allah. Ɗon anndi ɗi combat ji an e hoore worɓe ɓen, ko kanko mi fuɗɗori e. O inni na mi faanoɗa sokude Lagine, min ni billahi mi soketeno. Hakkunde ñi Allah, si mi heɓino problème, ko kanko yahayno yaltina lan. Ko kanko waɗayno lan piiji ɗin, waɗanayno lan piiji ɗin fof, aadenjo moƴƴuɗo. Parce que si min ni on ko moƴƴuɗo, ko moƴƴuɗo. O faanno lan jombude. C'est que min mi ƴettira ɗon sérieux. Min mi ari leydi Portugal. Mi acci mo ton, mi ari leydi Portugal. Mi arno ga, mi yewtuno seeɗa ko mi arno ga. Après, on s'était perdu de vue. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, hannde mo wuuri. Papa no wuuri. Billahi, papa no wuuri few. Et puis, ko Allah waɗata kon. O heɓuno hay jiwon o innitiri lan. Ɓeyngu makko. O heɓi ɓiɓɓe. Jiwɓe e worɓe. O heɓi jiwun o innitiri lan. Hanke mi yewtiduna e ɓeyngu makko. Toujours o wowlayno fii an. 12 ans mo ɗaɓɓutude lan. 12 ans haa ñande goo connecti, ɓay o wowa connectagol Facebook. Nde ñande o connecti, o yii vidéo an, o inni, o inni oɗa innay Aysatu. O ndaari, o zoumi photoji an ɗi, o inni, non, mi annditi détail ji oɗo, oɗo ko Aysatu ni. Après o tanti noddugol lan. Après o noddi lan non hanki haa o hendi lan. Min ni waaw. Min ni waaw. Mi ŋalɗi taw, billahi mi ŋalɗi taw. Hee, mi welti. Miɗo welti. Ɓay naa mi fenu. Miɗo welti few, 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 miɗo welti. Parce que sa sikki goɗɗo feƴƴini ñande o a miijoto des fois fii makko. Haa ñande goo ndaara tawa on tigi no wuuri. Andi a weltoto. A weltoto tout simplement quoi. Billahi. Ɓay mi yii ɗum ɗo mi welti. Donc c'est une bonne nouvelle pour moi. C'est une bonne nouvelle pour moi. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina. Ko ɗum min ni jaka mayɗo no arta. Jaka mayɗo no arta. Miɗo welti parce que bon, toujours o yejjitaali Santé Beauté. En plus o innitiri Santé Beauté, mais malheureusement jiwun ko wonaali, jiwun ko feƴƴino buuɗe 7 mois. Ko jibinaa jiwun ko arno mari 7 mois, waddani lan photoji ɗin. Yalla hinno jiwun ko yaafo, yaafo dow mo yaafaaɓe. Donc, oui, je suis contente, miɗo welti, miɗo welti. Miɗo welti parce que min miɗo sikkude ari o feƴƴinino, yimɓe ɓen fof innino la o feƴƴini, jaka imo wuuri. Jaka imo wuuri tout simplement ko woni tun kanko alaa réseaux sociaux. Ɗon anndi tun goɗɗo si alaa réseaux sociaux wata yiwde piiji ɗin fof ko feƴƴata kon. Mais alhamdulillahi, donc imo wuuri. Donc, voilà. Teddungal mooɗon innitirno lan boobon jiwun. Donc, mais malheureusement, jiwun kun feƴƴini. Mi yi'i photo on kun tan, jiwun kun no foti, ah, boobon kun no foti, ah. Tawi jiwun kun no foti, ah, billahi. Ɓiɓɓe makko ɓen fof no foti. O wuuri selli ɗo, billahi. Hakkunde ñalla, imo Konakiri ɗo, imo wuuri selli. Ko suka mo Kundara. Suka mo ton, manditi biro makko, naɓuno lan hay ka maɓɓe ton, mi yi'uno ɗum fof muɗum. Eh, mama, ɗon waawi wowlande Kaaw Porto. Kaaw Porto no hannde mi suuɗataa ɓe. Billahi mo moƴƴi ano. Ɗum ɗon ɓayna mi fenu ko aadenjo moƴƴuɗo. Ɓayna mi fenu. Ko aadenjo moƴƴuɗo. Few, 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 few. Ko aadenjo moƴƴuɗo. Ɗum ɗon ɓayna mi fenu. Il est fidèle à lui-même. Ko aadenjo moƴƴuɗo. O okkay, o trahisata, o waɗata goɗɗo ko boni. Ɗum ɗon mo mari ɓernde laaɓunde few. Parce qu'il a toujours été là pour moi quand j'étais en Guinée. Kala problème ko mi heɓuno, toujours haray mo ɗo. Donc, o añantano lan. Donc, voilà, mo respectuno lan. Donc, voilà, franchement, famille an fof kadi no annduno mo. Famille an fof no annduno mo. Donc, voilà, hannde alhamdulillahi, donc, mo wondi e ɓeyngu makko, ɓiɓɓe makko ɓen, tout va bien, quoi, tout va bien. Donc, Dieu merci. Ɓe Kundara ɓen, ɓe woni fidèle ne? E ɗum ɗo de ɓe woni fidèle, ɓayna mi fenu. Mais en tout cas, o naɓuno lan Kundara. Mi yawno mi yi'i biro makko, tout ça. Donc, miɗo anndi Kundara. Mais il avait une grande âme. J'ai pas compris, Fatoumata, ko faalɗa yewtude. Il avait une grande âme, ko no faalɗa yewtude ɗon. Donc, je vais dire, enen juuɓe ɓen, piiji buy ɗen duwa accude. On faami? Worɓe ɓen, ɓe respecti debbo wo respectuɗo hoore mum. Enen kadi ɗen mari jikkuji men kaanuɗi ɗin. Ɗen mari jikkuji men kaanuɗi ɗin. On faami? Ɗon anndi waɗugo prostitution, ce n'est pas seulement yahugo daro ka yeeso travaux. Rewɓe no jooɗi réseaux sociaux ɗo, ko arnakugo worɓe tun joƴƴini ɓe réseaux sociaux. Ɗum ɗo no woodi de, ɓay na mi fena on. Rewɓe no jooɗi Tunisie, no jooɗi Maroc, no jooɗi la Guinée, no jooɗi hay leydi Porto ɗo, ko arnakugo worɓe ɓe jokki. L'argent facile. Ko ɗum ɓe innata l'argent facile. Ɗo ya yawde golla. Surtout jooɗiiɗo leydi Porto tawa hara ko jooɗiiɗo la Guinée hoolorto. Ɗum ɗon ko honɗum non? Hannde si ɗen jooɗii leydi Porto ɗo ko fii honɗum? Sinon autant hooten jooɗoɗen ton, sonjoɗoɗen e wonɓe ɓen ton. Mais juuɓe ɓen hannde ko l'argent facile ɓe yiɗi. L'argent facile. Hannde onon juuɓe anndaaɓe ɓe nder réseaux sociaux. Ɗo yon jooɗaade habboroɗon gorko goɗɗum, on waawataa créande hoore mooɗon business ji mon ɗin. On waawataa yeeyude ka réseaux sociaux ɗo. Heɓon mbuuɗi. Heɓon mbuuɗi. Hiɗon waawi yeeyde. Woni la Guinée jooɗiɗon, woni Dakar, woni Côte d'Ivoire, woni leydi Porto. On waawataa yeeyde ka réseaux sociaux ɗo. Hiɗon anndaa, ɗon mari pajji, ɗin pajji no siiva. On waawataa yeeyde, heɓon mbuuɗi. Je vais vous dire, on waawataa ñaamude mbuuɗi worɓe ɓen. Inno on waalodotaako e maɓɓe. Ça, je vous dis. On waawataa jooɗaade innon hiɗon besoin e mbuuɗi maɓɓe ɗin, hara on jaɓataa waalodoɗon. Ça, c'est impossible. Dans ce cas, to mema mbuuɗi maɓɓe ɗin. Impossible. On waawataa ɓe ñaamande. Jooɗoɗon yewtido e maɓɓe, manipulon ɓe, ɗaynon ɓe. Ɗaynon ɓe, fenanon ɓe. Haa ɓe jooɗoo, ɓe yejjita rewɓe maɓɓe ɓen ka cuuɗi. Hiɗon ɗaynirde ɓe booteeji mon ɗin. Ɓay ɗon laba, hiɓe feeti fii ŋari mon kin. Hiɓe acci ɗo rewɓe maɓɓe ɓen. Hiɓe ari ɓe jooɗi ɓe ɗaɓɓude espoir e mooɗon. Parce que ko fantasme. Mi anndaa non si ɗon anndi ko woni fantasme. Gorko accoowo ɓeyngu mun ka suudu, jokka jiwo wonɗo ka yaasi, jiwo labaaɗo, haray mo anndi o jombataa mo. Ko fantasme makko on woni réaliisude. Alaa non mo maraa fantasme. Woni debbo, woni gorko. Alaa mo maraa fantasme. Fantasme ko huunde nde ɓuruɗaa yiɗude, huunde nde ɓuruɗaa faaleede. Tawata hara nden huunde ɗon, a waawataa nde heɓude. Mais a waawi nde kadi heɓude. Ça dépend. Mais ko huunde nde a waawataa réaliisude souvent. Fantasme. Par exemple, worɓe marɓe jawdi no ton. Ɓen worɓe marɓe jawdi, fantasme maɓɓe on naa heɓugol jawdi. Naa heɓugol conci, naa heɓugol plusieurs femmes, naa heɓugol piiji goo no ton. Mais ko heɓugol femme de leur rêve. Tawa hara ka hoore maɓɓe, iɓe mari image debbo. Iɓe mari image debbo. Debbo labaaɗo, debbo rawnuɗo, debbo fotuɗo. Hara on image ɗon no ka hoore maɓɓe. Ko ɗum woni fantasme maɓɓe on. On fantasme maɓɓe ɗon, hiɓe woni prêt yoɓugol mbuuɗi kala ko landiɗaa fii réalisugol on fantasme ɗon. C'est que c'est impossible qui devient une réalité. Est-ce que ɗon nande ko mi woni yewtude kon? On fantasme ɗon. Tawa hara ka hoore maɓɓe hiɓe mari idée position mo ɓe faalete waɗudugo e on debbo ɗon. Naa de innugo ko position mo ɓe faalete waɗudugo wona no ɓe waɗirta non kamɓe e rewɓe maɓɓe ɓen. Non, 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 c'est pas ça. C'est pas ça. Ko position, par exemple, mo ɓe waɗidaali haa hannde e debbo goo. Ila ɓe fuɗɗi anndude debbo, ila ɓe fuɗɗi kelaade haa ɓe jombi hannde ka ɓe hewti ɗo. Tawata hara on position ɗon hiɓe faalaa réalisugol e jiwo wonɗo spécial fii maɓɓe. C'est que ɓe ndaara e jiwɓe ɓen fof e nder aduna Allah on. Bien sûr, sabu jawdi maɓɓe ndin ɓe waawi heɓude jiwɓe kala mo ɓe faalaa. Mais jiwo mo ɓe yiɗi, mo ɓe yi'ata, on fantasme ɗon mo ɓe waawata réaliser e on jiwo ɗon, ɓen jiwɓe ɗon ɓe ɗuuɗaa. Mais no woodi ɓen jiwɓe spécial ɓe. Tawata haray ɓe woni prêt ittugol mbuuɗi, yoɓa ko yoɓetee kon fop fii hendagol on jiwo ɗon ka danki maɓɓe. Mais on fantasme ɗon no satti réalisugol. Ko ɗum waɗi portooɓe ɓen ɓe innay, on ne réalise pas un fantasme. Fantasme naa goɗɗum ko waawata réaliser, mais d'un côté, a waawi réaliser. Mais woɓɓe goo no ton, par exemple, so nani woɓɓe no naatira e bunnaaru debbo, par exemple. Woɓɓe ko fantasme maɓɓe non. Innugol jiwo, miɗo woowi waaludagol e jiwo. Tawa toujours ko yeeso tun mi naatirta, yeeso tun. Mais haa hannde tawa hara ɓe naatiraali e bunnaaru debbo. Tawa hara ko ɗum ɗon woni fantasme maɓɓe on. Tawa hara ko ɗum ɗon woni fantasme maɓɓe on. Worɓe goo no ton woni ɓale, woni porto. Worɓe goo no ton. Si ɗa waalodaade e maɓɓe, sagu maɓɓe debbo on kadi ko e ukku hondu ndun ka boɓi maɓɓe. On faami? Worɓe goo no ton, ko ɗum woni fantasme. C'est que c'est impossible qui devient possible. Mi anndaa si ɗon faamde. Impossible qui devient possible. Worɓe goo no Afrique, par exemple, ɓe nanay ɓe inna ɗo an muranan, maa ɗum mi mettana debbo. Suga ɗin piiji ɗon. Mais, haa hannde ɓe waɗidaali ɗum ɗon e rewɓe maɓɓe ɓen. Ɓe waɗidaali ɗum ɗon e copinɓe maɓɓe ɓen. Mais ɓe yi'a jiwo, par exemple, jooɗiiɗo leydi Porto, ɓe sikka vraiment o jiwo ɗo ko jiwo finuɗo. Maa ɗum, par exemple, haa hannde ɓe jooɗodaaki e rewɓe maɓɓe ɓen e canapé ɗo e ndaarugol film porno. Est-ce que ɗon faamude? Haa hannde ɓe waalaaki ka danki, ɓe ƴetta téléphone maɓɓe, ɓe ndaarida e ɓeyngu maɓɓe on film porno ɗon. Tawa hara ko ɗum ɗon woni fantasme maɓɓe on. Mi anndaa si ɗon faamude. Tawa hara ko ɗum ɗon woni fantasme maɓɓe on. Donc ɓe yi'oya jiwo goo mo ɓe sikkata on jiwo ɗon no fini ɓuri rewɓe ɓe ɓe yaltidi e mum ɓe fof muɗum ka aduna maɓɓe. Ɓe sikka on jiwo ɗon no fini ɓuri rewɓe maɓɓe ɓen. Ɓen nano gasara o jiwo ɗo, si mi hendike mo, mi waaway réaliser nde huunde nde mi miiji, nde huunde nde mi faalaa. Par exemple, jooɗagol ko salon ɗo, men fija, men jala, men yara verre, men ndaara film porno. On faami? E nder ko men ndaarata ɗum ɗon, ko hara meɗen waɗde, miɗo waɗande mo huunde, min nde mi faalaande mo, min ko mi faalaa mo waɗande, kanko mo waɗande lan huunde, nde mi faalaa mo, ko mi faalaa mo waɗande, quoi, par exemple. Kanko waɗana lan huunde, ko mi faalaa yo waɗanan. Est-ce que ɗon faamde ko mi woni yewtude kon? On faami? C'est pas ma faute si kon yimɓe ɗaaniiɓe, na o yimɓe finuɓe. Ko mi woni wolde kon ɗo fof, so tappe film porno ka YouTube. Non, na ka YouTube, ka internet on yi'ay. Ok? Ko mi woni wolde ɗo kon fof, tappe film porno ka internet on yi'ay. Ɓay miɗo anndi ɗon jogii telefonji, ɗon jogii internet, mais on anndaa ko no utilisirton ɗum ɗon. Yahee tappon ka sitteji film porno, on yi'ay fof no nder ton ko mi woni wolde ɗo kon. Ɓaleeɓe no waɗa, portooɓe no waɗa. Ɓay non kon gawaaɓe. Vous êtes des dormeurs dans salon. On faamataa ɗum ɗon. Min na onon mi woni adressaade mum. Ko yimɓe finuɓe ɓen mi woni yewtude. Na yimɓe ɗaaniiɓe ɓen de. Na yimɓe gawaaɓe ɓen. Na yimɓe ɓe faamaa ɓen. Ok? No woodi ɓaleeɓe naatirayɓe ka bunnaare ɓeyngu maɓɓe. No woodi ɗum ɗon hannde, no woodi ɗum ɗon janngo. Yahee ka site film pornoji, on yi'ay. Fof no ton. Ko wowluɗo ma fankuɗo, no woodi busu waɗayɓe suga ɗin piiji. Ok? No woodi worɓe ɓaleeɓe pedeeɓe kadi, naatiranteeɓe kadi ka bunnaaji. Ɗum ɗon kadi no woodi, no woodi Afrique, no woodi leydi Porto. Na Porto tun waɗata ɗum ɗon. Goɗɗo aray wowla huunde tun, koko waɗidata e moodi ma, koko waɗidata e Porto ma. Hay si mi waɗiday ko bunnaara mi woni jonnude moodi an. Si mo faala yo naato o seekira ka o faala, o yaltira ka kine ma ɗum, ka gite e ka noppi. Na bunnaaji mon ɗi o woni naatude e nder muɗum ka. Où y a le problème? Où y a le problème? Si ko moodi ma wonɗa jonnude, siɗa faala ko bunnaaru ndun jonnata. Yo naatir kala ko faala. Ko moodi ma wonɗa jonnude. Ko moodi ma, kala ko faala naatude yo naatu. Ɗum na problème hay e gooto. Ɗum na problème hay e gooto de. Ça, je vous dis. Ɓay no finata haa maayo. Hiɗon jooɗi réseaux sociaux, mais on alaa yi'ude piiji ɗi woni feƴƴude. On finata e nder réseaux sociaux haa maayo. On finata haa maayo. Araɓɓe ɓen, ɓe jombaaka ɓen. Fii yo ɓe wonu vierge, kopenɓe maɓɓe ɓen kaka bunnaaji naatirta. Kaka bunnaaji ɓe fuɗɗorto. Fii yo ɓe luttu wonugo vierge haa ñande mariage maɓɓe on. Ok? Kaka bunnaaji ɓe naatirta. Haa ñande ɓe jomba o, ɓe fuɗɗoro non yeeso. Ɓe annda ɗo non ko ɓe vierge. Mais en attendant ko to woɓɓe goo no ton, na araɓɓe ɓen fof. Mais araɓɓe goo no ton. Rewɓe araɓɓe goo no ton e kopenɓe maɓɓe ɓen ko ɗum ɗon. Si ɓe naatiri yeeso, ado mariage maɓɓe on, ɓe yaha ɓe yiida e docteur jo, chirurgien jo, o waɗana ɓe réparation. Fii yo ɓe wontu vierge ɓe, o waɗana ɓe réparation ado mariage maɓɓe on, fii wota anndo. Awa so on anndaa, mi anndina on, mais ɓay non on finaa, on jooɗoto wowlon ko faalon. Yahay ka film pornoji. Ko hombo e mooɗon woni ndaarata film porno? Ko hombo e mooɗon? So yinon ko mi woni wolde ɗo kon, ko ko mi anndi kadi en. Ko ko mi anndi on waɗay, ko ɗum mi woni yewtude ɗo. Parce que yeeso jamaa on faaminkinoto kelɗuɗo ɓuri on alaa, hara bonɗo ɓuri on alaa. Telefonji mon ɗin, ñande on connectoto, si ɗon waali ka danɗe mon, hara hiɗon ndaarde ɗin filmuji ɗon, hiɗon mawlitaade ka danɗe mon. Ça, je vous dis. To on faaminkino ɗo kelɗuɗo ɓuri on alaa. To on faaminkino ɗo aadenjo ne'iiɗo ɓuri on alaa, julɗo ɓuri on alaa. Mo waɗataa suga ɗin piiji ɗon alaa. Pervers ɓe laaɓuɓe, mawlitotooɓe ka danɗe mum, mawlitotooɓe ka doucheji mum, na mere hiɗon jooɗi réseaux sociaux, hay page ko inna spécial o page ɗo ko fii rewɓe ɓen ko ɗon jooɗi ɗon. Ka rewɓe woni wo ko ɗon wonɗon. So naadaama e nder groupe WhatsApp, on accay ɗon worɓe ɓen fof yawon dragon rewɓe ɓen fof privé. Ƴetton numéroji maɓɓe ɗin fof privé, yawon coko cokonno ɗon, yewton ɓe ton piiji ɗin fof muɗum. Ko fenaande. So naadaama, mo créé jooni groupe WhatsApp ɗo. Rewɓe ɓen fof yalta e privé, ɓe inna oo ɗoo no sonjude lan, oo ɗoo ƴetti numéro an, o windanii lan, o waɗanii lan ɗo, ɗon drague à gauche à droite. Ka WhatsApp hiɗon naɓana bukki mo à gauche à droite e rewɓe ɓen. Je suis désolée. Hiɗon nodda ɓe honno appel caméra. Hara hiɗon waali ka dande, hiɗon jooɗi, on hay on hersataa hollugol yeeso mon ngo. Hiɗon holla bukki mooɗon. Disons-nous la vérité, c'est la vérité. C'est la vérité, ko honno joƴƴini on réseaux sociaux si wonaa dragugol jiwɓe? Hiɗon draga ɗan, on yi'ay sukaaɓe goo no jogii, wona téléphoneji 10. Hiɓe jogii téléphoneji différents. Téléphone mo kala, a taway jiwɓe nayo no ton. Maa jiwɓe jowo no ton. À gauche, à droite. Hein? Disons-nous la vérité. La Guinée, so on iwii leydi Porto ɗon, yehi la Guinée ɗo, mari au moins cinq copines. Cinq copines, hiɗon trompa rewɓe mon à gauche, à droite. À gauche, à droite, hiɗon naata yaltira ɗa. Ɗon naata e oji woɗa, yaltira e oji woɗa. Kono waɗi si problèmeji no heewi ka foyerji mon. C'est à cause de ça aussi. C'est à cause de ça. Hiɗon suuɗo rewɓe mon yaa jomba à gauche, à droite. Ko sexe tun yi'oton yeeso mooɗon. Ko sexe tun jokkuɗon. Ko sexe tun jokkuɗon. Ko ɗun tun wonɗon yi'ude ka dewle mooɗon. Sexe tun. On yi'ataa ko nafoton ɓeyngu mon. On yi'ataa ko nafoton jiwo mooɗon. On yi'ataa ko nafoton kele mooɗon. On yi'ataa ko naɓoton kele mon voyage. On yi'ataa ko naɓoton kele mooɗon e restaurant, maa ɗun ɓeyngu mon restaurant, waɗanon mo piiji ɗin 100. Ko yi'oton woo ko ko naatoton e makko. Ko yi'oton woo ko ko naatata e makko. Worɓe goo no ton hay debbo maɓɓe si no wuppude, ɓe naata e makko. Hay hara himo wuppude de, ɓe muññotaako, ɓe inna habboɗen haa règleji ɗin lanna. Ɓe waalodoto e makko. Je vous connais. Mi essayaali on fow, mais je lis vos cerveaux. Je lis vos cerveaux, vous ne pouvez pas vous contrôler. Rewɓe goo no ton haray ɓe muyninde boobo maɓɓe on, ɓe woni capable innugol wallin boobo on aro tawa lan ka danki. Hara ko ñalorma. Ɓen na wallin boobo on aro tawa, aro okkipoɗaa e an. Iɓe préféré ya wallin boobo on hara o ñaamaali haa o haara de. Hara o gaynaali muynude. Ɓen na wallin boobo on aro okkipoɗaa e an. Miɗo anndi on. Je vous connais. Mi yi'ii yimɓe faaminkiniiɓe ko moko baa ɓuri ɓe alaa, tawa hara bandi ɓuri ɓe alaa. Miɗo anndi on. On faami ka? Ko mi woni on wowlande kon. Mo jonni on hay bunnaaru nagge o naata e nder ton. Hara on tigi jonni on bunnaaru nagge, bunnaaru baali, o naata e nder ton. Ok? Feere man ni bunnaaru debbo. On naata e nder ton, ko jooɗoton innon ko haraamu, ko haraamu. Hiɗon préféré naatugo e bunnaaru debbo, maa ɗum e bunnaaru nagge ɓuri mowlitago. Ça, je vous dis. Ɓuri mowlitago, ɓuri une branlette. Ça, je vous dis, disons-nous la vérité. Ok? Buyo mooɗon ko pervers ɓe laaɓuɓe. Ɗon yiɗi ɗum haa maayi. So yiɗe yennooje ko waɗete fof réseaux sociaux ɗo, ko ɗum ɗon ɓurata heɓude vue. Ko parce que plus on tigi no yennude, plus ɗon bandude yeeso vidéo on. Plus ɗon ɗinngude yeeso vidéo on. Disons-nous la vérité. Et puis portooɓe ɓen, rewɓe portooɓe ɓen ɗon yiɗi ɓe haa maayi. Hiɗo woni à l'aise yeeso rewɓe portooɓe ɓen ɓuri rewɓe ɓaleeɓe ɓen. Vous n'êtes pas libre. Yeeso ɓaleeɓe ɓen, rewɓe mon ɓaleeɓe ɓen, on hersay ɓe. On hersay ɓe. Mais yeeso rewɓe portooɓe ɓen, on ñaamanay ɓe, on mettanay ɓe haa yona. Si ɓe jonni on boɓi ɗin kadi, on naata e nder ton haa yona. Ça, je vous dis. On naata e nder ton haa yona. On hersataa ɗum ɗon. On innataa ko on julɗo. On innataa ko haram. On naatay kala ko naatirte, on naatay. So on yi'i on naatiraali ka noppi, ko parce que heƴataa nder ton. So on naatiraali ka kine, ko parce que naatataa. Mais on naatiray ka hunduko, on naatiray ɓaawo, on naatiray yeeso, on naatiray nokkeeli ɗin fop. Ça, je vous dis. Ok? Ça, je vous dis. On naatay nokkeeli ɗin fop. A wacce faaminkinagol, kelɗuɗo ɓuri on alaa, ɗum ɗo, ɗum ɗo, hara non mo yi'i on ka chambre. Ko ɓorti ɗon alaa ɓe. On taway des vrais cochons. Y a pas plus cochon que vous. Vous êtes des vrais cochons. Ça, je vous dis. Vous êtes des vrais cochons. Sa yii ɓe ñalorma kamɓe e kaftanoyo maɓɓe, e kufunawoy maɓɓe, e waarewoy maɓɓe, a yii ɓe jemma, a taway ko deux personnes différentes. A taway ko deux personnes différentes. A taway kaftane on kun ikun wenga to, kufune on kun ikun wenga to, waare on kun no ɓoyli to. Sa yii ɓe ɗon, a innata ko ɓen ɗon yi'uɗa ñalorma de. Ça, je vous dis, hein. Ɓen ɗon yi'uɗa. He, on se connaît dans ce pays, hein. He, rewɓe e worɓe ɓen no anndindiri. Ça, je vous dis, on se connaît très bien. Debbo e gorko no anndindiri. Awa ton faaminkino, c'est que onon suga ɗin piiji ɗon, wona fii mon ɗum ɗo. Ko debbo e gorko. Hiɗen anndindiri piiji ɗin. Ko debbo e gorko. Sinon, ko honɗun jombanton? Si hawri ara ko defugol tun, parce que ɗon mari miññiraaɓe ko defana on ka. Ɗon waawi yoɓude gollayɓe ko defana on ka. Ɗon mari neene ko defana on ka. Ɗon mari jaajiraaɓe, ɗon mari yaayiraaɓe, ɗon mari fof ko defana on ka. Disons-nous la vérité, ɗon mari ɓen ɗon fof ko defana on ka. Ko honɗun jombanton? Ko honɗun yahanton jombanon haa nayo? Ko fii honɗun? Si hawri ara wona fii sexe. Ko fii ndaarindirgol tun ka nder suudu. Mi ndaara ma ndaara lan, wonen statut ji. Jooɗoɗen ɗon, ko fii ɗun? Si oɗa no ronki, oɗa au moins no woni prête. Si oɗa alaa ɗo, oɗa au moins no ɗo. Ha? Si oɗa no wuppude, ɓeeɗa no woni disponible. Ñande oɗon ɗa, ñande oɗon ɗa, ñande oɗon ɗa, onon ronkata. Y a pas plus cochon que vous. On ronkata, disons-nous la vérité. Yiɗuɗo sexe ɓuri worɓe ɓen alaa. Yiɗuɗo sexe, ko worɓe ɓen ɓuri yiɗude sexe ɓuri rewɓe ɓen. No woodi worɓe ñamɓe ronkata, hay laaɓi tati par jour no fanɗani ɓe. Hay laaɓi tati par jour no fanɗani ɓe. Si ɓe ka golle, ko ɗum ɓe miijoto. Si ka ɓe yaha, hay si ɓe juulude, ko ɗum ɗon ɓe miijoto. Haray ɓe juulde de, ko ɗum ɗon ɓe miijoto. Disons-nous la vérité. Ɗum ɗon kadi naa ko woni interdit wowlugol fii muɗum, naa ko tuuni, naa ko hersini, naa ko ñiddi quoi, je veux dire. C'est tout à fait normal, gorko timmuɗo, gorko e yiɗu debbo kadi. C'est tout à fait normal. Gorko timmuɗo, gorko e yiɗu debbo, e yiɗu mbalndi. Ɗum naa ko boni. Ɗum naa ko boni. Mais quand tu aimes quelque chose, il faut assumer. Ta jooɗo inna, "Ah, min mi yiɗaa, mais ɓe to no yiɗi." Yiɗuɓe sexe ɓuri on, onon alaa. Ko onon jombata nayo joƴƴina. Portooɓe ɓen debbo gooto yonanii ɓe. Debbo gooto yonanii ɓe. On faami? Debbo gooto yonanii ɓe nokkeeli ɗin fop. Parce que hunduko kon no ɗon, ley no ɗon, ɗum ɗon tun yonanii ɓe. No wayi wa sara ko rewɓe ɗiɗo ɓe jogii ka suudu. Parce que nokkeeli ɗin fop, si ko junngo ngon faalaɗaa ɓe mowlirande, a mowliranay ɓe. Si hawri ara ko hunduko kon faalaɗaa murande ɓe, a muranay ɓe. Si hawri ara ko ley kadi, kala ko faalaɗaa kadi no ɗon. Ɗum ɗo no woni disponible. Kamɓe hiɓe anndi debbo gooto hunnanay ɓe piiji ɗin temedere. Mais onon non ko rewɓe nayo, mais toujours c'est le même trou. Toujours c'est le même trou. Fus changeata, c'est toujours le même trou. Ko yeeso debbo on tun changeata. Mais boɓi rewɓe ɓen fof ko gootum. Rewɓe ɓen fof ko gootum siñi. Mais ɓay on fina, buyo moɗon ton fina, na worɓe ɓen fof, mais buyo moɗon ton fina. Disons-nous la vérité. On sikkay jombugo nayo ko ɗum ɗon changeata piiji ɗin quoi. So on yii kadi ɗon change de rewɓe ɓen ɗon jombude haa nayo, ko parce que ɗon anndi position ji ɗin kadi ka danki no gasara, e no woni différent seeɗa, tout simplement. Oɗa ŋaañay ɓaawo ngo, mais oɗa ŋaañata ɓaawo ngo, par exemple. Mais ko honno hersanton? Est-ce que ka bunnaare debbo wonɗo naatirde, ko honno hersanton? Ko honno hersanton? Je veux dire, ko honno hersanton wowlugo fii ɗum? Parce que rewɓe étranger ɓe, on waɗay ɓe ɗin piiji. On waɗay ɓe ɗin piiji. Par exemple, rewɓe mon ɓen Afrique, ka meɗen, rewɓe mon fulɓe ɓen, on suusataa tun woni ɓe wowlande. Parce que hiɗon anndi ɗum ɗon no interdisa ka meɗen, mais on suusataa ɓe tun, mais so on yaltidi e rewɓe janano ɓen, on wowlanay ɓe fii ɗin piiji. Si ɓe proposani on kadi, on jaɓay. Hay si ɓe wuppude kadi, on waɗay. Accee yandi fii Alla, ton fahminkino ɗo kelɗuɗo ɓuri on alaa, feewuɗo ɓuri on alaa. Ok? On se connaît. Hiɗen anndindiri en fop. Hiɗen anndindiri. Ok? En fof meɗen ɗen anndindiri. Affaire de Mowgli. Ɗon sikkude ko jombugo nayo woni gorko yaagal? Ɗon sikkude ko jombugo nayo woni gorko yaagal? Ma chérie, si ɗa mari gorko ka suudu, gorko mo waawataa ma mettande, anndu mo manki gorko yaagal ngal. Gorko mo waawataa ma mowlande, o memana ma point G on, ma chérie. Anndu no marki, anndu mo mankiri gorko yaagal. Gorko mo jonnataa ma plaisir. Gorko mo jonnataa ma plaisir, mo waawataa ma fijjirde. Anndu o timmaa gorko. Ça, je te dis, ma chérie. Vrai gorko ko waawoowo mowlango debbo haa moƴƴa, jonna mo plaisir kadi. An gorko, si ɗa annda a heɓay plaisir on rapidement, ɗa doit jonnude ɓeyngu ma plaisir avant ɗo ya hendaade plaisir ma on. C'est que ñande waaludiɗa e ɓeyngu ma on, mo doit heɓude plaisir makko no heɓirta non plaisir ma on. Ça, je vous dis, hein. Ça, je vous dis, hein, c'est la vérité. No anndirɗa non an tigiri gorko on, hiɗa faala plaisir, ɗa faala heɓude on plaisir on, jouissugol ɗon. Ɓeyngu ma kadi ɗa doit mo jonnude la même chose. Sa jonnaali mo ɗum ɗon, ko ya ƴawtu e hoore makko, pompa, tippoɗa, anndu haray gorko yaaga ma nga no manki seeɗa. Mi wowlanii non ɗum déjà. Mais ça, je vous répète encore une fois. Parce que si ko hunduko yennugo debbo, ɗum ɗon hiɗon waawi. Si ko doole piirgo debbo, ɗum ɗon kadi hiɗon waawi. Si ko aybingo fii debbo, ɗum ɗon hiɗon waawi. Si ko minimisgo debbo, manka mo respect, ɗum ɗon ɗon waawi. Mais si ko dankagol mo, welnana mo, ɗum ɗon no manki seeɗa. Ça, je vous dis, ɗum ɗon no manki seeɗa. Disons-nous la vérité. Ok? So yii non kadi non no mettude on ɗo ko parce que no touchude on, parce que tout simplement hiɗon anndi ko goonga mi woni wolde. Kala mo metti ɗo ko parce que tout simplement. Désabonné de, onon yugosɓe ɓen fof désabonné. Onon yooli yooliɓe ɓen fof désabonné. Onon les dormeurs dans salon, komooɓe ɓen, worɓe komooɓe ɓen, ɓe finaa ɓen fof désabonné. Ko moy nde problème ka page an ɗo? Yalte ka page an few, few, few. Gorko mo finaa mi faalaaka mo ɗo. Gorko mo finaa min mo wonaa ouvert d'esprit, mi faalaaka mo ɗo few. Je ne veux pas de dormeurs dans salon. Ye abonno ka page an. So on yalta non, haray ko on fatto e ngal mooɗon fof mooɗon. Ça, je vous dis, hein. Onon wonɓe innude ɓen, je vais me désabonner. Ɗa sikkude ko abonnement ma walla ñamminde? Ko abonnement ma walla ñamminde, walla yoɓande facture, sa désabonnaaki, an innuɗo ɗo on, je vais me désabonner. Sa désabonnaaki e nder famille ma on fof, ko an itta fattu. Ça, je te dis. Sa ñande ndaarɗa vidéo an on fof, a annditay une chose, e nder famille ma on fof kadi haray ko an itta fattu. Hara mi yarlanaaki ma aduna e laakara. Tout simplement, on désabonnoto. Onon les dormeurs dans salon. Mi faalaaka komooɓe e abonno ka page. Min ko worɓe finuɓe ɓen. Worɓe finuɓe ɓen, wonɓe ouvert d'esprit, ko ɓen ɗon mi faala e abonno ka page. Naa ɓe finaa ɓen de. Naa ɓe finaa ɓen de. Je ne veux pas les yugos, les dormeurs dans salon. Goroy koy gayna haye fus, koy gaynanta debbo ka danki, koy gaynanta dépense, koy gaynanta rewɓe mum haye fus, hay kelewoy mum koy gaynanta haye fus. Haye fus koy gaynanta. Donc, désabonnez-vous. Désabonnez-vous. Yo ɓe désabonno, mama. Billahi, yo ɓe désabonno. Ɗo e ɓe arde ɗo, ɓe inna ɓe désabonno, to yo ɓe désabonno. Ko mi wowliranta ɗi piiji ɗo, des fois kadi ko ittugol ɓe, parce que ko kamɓe yennata ka réseaux sociaux ɗo. Ko kamɓe yennata, ko kamɓe mankata goɗɗo respect. Donc, yo ɓe désabonno. Tout simplement. Yo ɓe désabonno. Min mi faalaaka ɓe. Personnellement, mi yiɗaa suga ɓen yimɓe ka page an, quoi. Donc, fittugo page an on addi lan ɗo. Disons-nous la vérité. Ko ɗum min ni, disons-nous la vérité. Ɓe yiɗaa lan ɓen fof yo ɓe désabonno. Ɓe yiɗaa goonga an kan fof yo ɓe désabonno. Ɓe finaa ɓen fof yo ɓe désabonno. Les dormeurs dans salon yo ɓe désabonno. Yo ɓe désabonno. Ça, je vous dis. Min mi alaa ɗo e ɗaɓɓugo giggol de, parce que min miɗo mari giggo ɓaawo ga. Mi alaa ɗo fii ɗaɓɓugo mbuuɗi. Mi alaa ɗo fii hay e fus, yo ɓe désabonno. Ça, je dis la vérité. Yo ɓe désabonno few, mi faalaaka. Mi alaa yennude. Mais je vous dis la vérité. Innugo non goonga kan naa yennugo kadi. Si la faala yennude kadi mi yennay, mais naa yennugo addi lan ɗo. Je vous dis la vérité. Mais goonga kadi, kala ko wowlata goonga, ɓe innay ko yennooje, ɓe ƴettiray ɗum comme si ko yennooje. Mais disons-nous la vérité, moi, c'est ma façon de parler. Soit on aime, soit on n'aime pas, soit on se désabonne, on me laisse tranquille. C'est tout. Soit ɓe désabonne, ɓe sela on tigi, on tigi continue sensibilisation ji mum ɗin. Mais je vous dis la vérité, je vous dis la vérité, hannde hiɗen mari défautji nokkeeli ɗin fof. Rewɓe no mari défautji, worɓe ɓe no mari défautji. Ko ɗum woni problèmeji ɗin ka meɗen. On se dit pas la vérité. En yiɗaa goonga. En wowlataa goonga kan. Ko naafiqiyaagal tun yiɗuɗen. Escrocaagal tun yiɗuɗen. Naata yalta tun ko ɗum yiɗuɗen. Ɗaynindirgol ko ɗum yiɗuɗen. Mais disons-nous la vérité. On faami? Disons-nous la vérité. Debbo e gorko ko waɗirana, ko ɓe wondirta, ko fii yo ɓe yiidu. Ko fii yo ɓe fiju, ko fii yo ɓe jalu. Ko inna dewgal, na seulement mbandi ndin tun. No woodi piiji buy no ton, mais worɓe bus no ton, ko honno ɓe jombiranta? Ko fii ɗum, je suis désolée, disons-nous la vérité. Worɓe buy no ton. Imaginez, yangotoɗaa e gorko pendant duuɓi. Pendant duuɓi 20 ɗa yangodi e gorko. An debbo a jiidike, mi anndaa ɓiɓɓe njelo. Yiɗa gollude bimbi e kiikiɗe, yiɗa ronki. Yiɗa occupé e suudu, ɗa occupé e ɓiɓɓe ɓen fof muɗum. Ha? Mais gorko ma on, o alaa fittude suudu, o alaa lootude, o alaa naɓude payko e lekko, o alaa yahande ɓe, o alaa ɓe dankaade, o alaa waɗde hay e fus. Mais ka nder suudu fof ko an debbo on woni waɗde piiji ɗin temedere. Kanko gorko on so o yehii golle o arti, o jonniima dépense lanni, ko hedditi kon wuppugol conci, naɓa payko e lekko yaana ɓe, maa ɗum sport, fitta suudu loota, defa, ɗum ɗo fof gorko on anndaa fii ɗum ɗon. Kanko ko o anndi ko jonnugol dépense tun. Hay so naati ka suudu paykoy koy ɓe suusataa arde hay ka salon, ɓe ka chambre maɓɓe. Parce que aray tout simplement mo faalaa jooɗaade tranquille o fowto. Yangodoɗaa e on gorko ɗon, muññoɗaa ɗo, yangodoɗaa e on gorko ɗon pendant duuɓi e duuɓi. Haa ɓiɓɓe ɓen janɗa seeɗa, accitaa jiidagol. Ɗo yo dankaade ma an debbo on, ɗo yo on heɓu tan fija jala. Ko yo acce ɗon yaha o jomba goreejo ɓiɗɗo ma o joƴƴina. O jooɗo réseaux sociaux e dragugo jiwɓe à gauche à droite. O acci dama e ɗen golle ɗon fof, o yaha ka chambre côté ɗo, o wona ɗon. O yewtida e jiwɓe à gauche à droite. O acca ɗon ɓeyngu makko. Wona o gorko ɗo, par exemple, disons-nous la vérité, himo acci ɗon ɓeyngu makko, ɓe mo dragude jiwo fotuɗe ka réseaux sociaux ɗo. Voilà pourquoi o liilaama. Voilà pourquoi. Worɓe ɓe kellaa ɓen fof no mérite suga ɗi piiji ɗo, disons-nous la vérité, hein. Ɓeyngu ma no yangani ma duuɓi, mo heɓande ma piiji ɗi fof muɗi, mo waɗande ma ka suudu. An yi'a jiwo fotuɗo, rawnuɗo, labaaɗo. Towna fii on jiwo ɗon, accaa ɗon ɓeyngu ma. Towna fii on jiwo ɗon, accaa ɗon ɓeyngu ma. Kono ɓe woni ɗaɓɓude ka yaasi. Wonaa sexe. Wonaa sexe. Ɓe woni e prêt yoɓugol 3000 dollars fii waalodagol e jiwo. Ɓe acca ɗon. Mais ɗin 3000 dollars ji ɓe waawataa jonnude rewɓe maɓɓe ɓen. Rewɓe no mari défaut, disons-nous la vérité. Rewɓe no mari défaut, mais worɓe ɓen kan no mari défaut. Hannde hiɗen wolde fii o jiwo ɗo. Bien sûr, kanko kadi ko mbuuɗi ɗin intéresse no mo, naa gorko. Ko mbuuɗi o ɓuri intéressago. Mais mi anndaa ko on no feƴƴi ɓaawo ton. Imo yaltude faaminkino comme si ko gorko on no gasara menace mo, maa ɗum problème no ton. Mais mi sikki o protégé woni plus hoore makko. Mais ɓen worɓe non, ko honɗum ɓe accanta rewɓe maɓɓe yanganiiɓe ɓe duuɓi, duuɓi, duuɓi no jiidaniiɓe, no waɗande ɓe piiji ɗin temedere ka suudu? Min ko ɗum wallan mettude. So yii mi ari ɗo des fois mi mettini, ko parce que tout simplement worɓe ɓen kadi ɓe waɗde piiji ton ko mettata lan. Rewɓe no waɗde piiji ko mettata lan, mais worɓe ɓen kadi ɓe waɗde piiji ko hakke rewɓe maɓɓe ɓen ɓe woni hettude. Hakke rewɓe maɓɓe ɓen ɓe woni hettude. Donc, na histoire yennugo ma goɗɗum, mais quand ça me fait mal, je dois dire les choses haut et fort. Haut et fort. Kono ɓe jokkiranta ɓe rewɓe ɗon, si wonaa fii sexe. Iɓe woni prêt yoɓugo 3000 dollars fii waalodago e debbo. 3000 dollars fii wallingo debbo réalisa fantasme ji maɓɓe. On fantasme ko honɗum? Ko naatugo e kala ko ɓe faalaa e debbo on. Ɓay ɓe anndi ɓe jonna e ɗin mbuuɗi ɗon. Kala ko ɓe faalaa ko ɗum. Ça veut dire na debbo on woni contrôle de, ko kamɓe woni contrôle de. Donc, kon ɗum woni ɗum ɗo, ko fantasme gorko on faalaa réaliser. Fantasme ko hendago wona o jiwo fotuɗo ɗo wallina mo e danki. Acca ɗon debbo jiidaniiɗo mo. Debbo wonɗo yangaade on ka foye e makko, acca on ɗon. Ɗo yo ƴettude ɗin mbuuɗi ɗon waɗana ɓeyngu makko. O naɓa ɓeyngu makko voyage. O hokka ɓeyngu makko mo préféré yoɓugo 3000 dollars fii wallingo jiwo ka yaasi. Fii wallingo jiwo ka yaasi. Est-ce que c'est normal? Ko on ɓe woni jokkirde on jiwo ɗon? Ko fii giggol? Kaa ko fii sexe? Fii sexe ɓe woni prêt waɗugo piiji ɗin 100. Fii sexe. Worɓe ɓen no woni prêt waɗugo piiji ɗin 100 fii wallingo jiwo ka danɗe maɓɓe. Onon anndaa, woɓɓe goo no ton ɓe anndaa fii o affaire sexe. Sexe feetinay goɗɗo. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Sexe feetinay goɗɗo. Je vous dis. So yeddi, mi jonna on ɗo astuce. So yeddi ko mi wowli ɗo kon, essayez. Jemma gooto, waalodoɗo e moodi mon pendant honno trois fois. Trois fois. No gayniri habbo ɗon 30 minutes o fuɗɗito. No gayniri habbo ɗon 30 minutes après fuɗɗito ɗon. No gayniri habbo ɗon kadi 30 minutes ma 1 heure fuɗɗito ɗon kadi. Jemma on waɗon laaɓi tati. On yi'ay sexe feetinay goɗɗo. So ɗaanike ɗon après, ko tuuba makko mban hoyɗo ton. Essayez ko mi wowlani on kon ɗo. Essayez ko mi wowlani on kon, ko défi mi lansani on si ɗon faala. So yeddi ko mi yewti on kon, si mi inni on sexe feetinay, sexe feetinay. Waalode e worɓe mon ɓen laaɓi tati jemma gooto. So gayni jouissude, woni quelques minutes après, 30 minutes, hara on heɓi tan yarugo verre, ma ɗum 1 heure après fuɗɗito ɗon. So gayni ɗon kadi, fuɗɗito ɗon kadi toujours. On yi'ay ko mi wowlani on kon, sexe feetinay. So on yehi on ɗaanike, ko tuuba gorko mon on hoyɗo ton. Ko ɗum ɗon yi'oton ka sommeil mooɗon. On faami? Awa sexe feetinay. Ça, je vous dis. Ko ɓe innata on ko l'amour rend aveugle. Oui. Sa yiɗi goɗɗo des fois ko kanko tun yi'ata. Est-ce que vous êtes déjà tombée amoureuse? Est-ce que déjà on yiɗi goɗɗo ka aduna mooɗon? Sa yiɗi goɗɗo, a nanata ko neene ma yewtata ma, a nanata ko baabe ma yewtata ma, a nanata gooto ko yewtata ma famille ma. Ko mo yiɗuɗaa on tun, ko on ɗon tun jokkata. Ko on ɗon tun existe ka aduna ma. On ɗon non so o nangii ma, kala ko faala ma tournirde, o tournirte. Hay o naati ka bunnaar ma, muusataa ma. Parce que ko giggol ngol woni contrôle de piiji ɗin fof muɗum. L'amour, c'est ça. L'amour, c'est ça. Janano goo no waawi naatirde ka bunnaar maaɗa muusa ma. Inna hee mi suusataa, mi waɗataa. Mais goɗɗo sa yiɗi mo ka ɓernde ma, hay mo seeku ma ɗo, a santataa no muusi. Parce que ko fii giggol wonɗaa waɗirde. Hay mo seeku ma ɗo, hara o taƴe ɗo. C'est que on anndaa ko no woni giggol. On anndaa. Woɓɓe si ɓe waalodaade rewɓe maɓɓe ɓen, ɓe ƴetta e sawru, ɓe beebina boɓi ɗin. En même temps, hara debbo no heɓude plaisir. Gorko on kan no heɓude plaisir. Gorko on des fois ƴetta, si ɗa waawi ƴettude sawru, tappa boɓi makko ɗin haa ɗi wojja. Hara mo ɗingi mo dari. En même temps, mo welti ko ɗum woni mo jonnude plaisir. Parce que giggol ngol no ton, faale ndin no ton. Faale ndin no ton, amour on no ton. Ko ɗum woni on fantasme, réalise go piiji goo no ton. Vraiment, kon ɗon sikkude worɓe, he, onon ɗon sikkude worɓe fulɓe goo no ton. He, ton jento ko yooli yooli e dormeur dans salon, aro e koye ɗo commenta ɗo, yenna ɗo. Ton jento ɓen ɗon de, worɓe goo no ton, ce sont des vrais cochons, worɓe goo no ton. Worɓe goo no ton, mi wondiran e Allah, ƴettay sawru ndun beebinaaɓe si ɗon waalodaade. Hara ɗa yennude ɓe yennooje ɗen fof muɗum, ko ɗon ɓe ɗingata, ko ɗon ɓe ɓurata ɗingude kadi. Sabu maɓɓe a piyay ɓe. Sabu maɓɓe a piyay ɓe, plus ɗa piide ɓe, plus ɓe ɗingude kadi. On faami? Plus ɗa piide ɓe, plus ɓe ɗingude kadi, muusataa ɓe. Si ɗa faala a ŋatay ɓe, worɓe goo no ton a ŋatay ɓe. A ŋatay ɓe haa ƴiiƴe ma, haa honno ƴiiƴe, honno ñi'e ma ɗen. Honno? Ñiiƴe ɗen, c'est ça, ñiiƴe ɗen ɗe naata ka nder ton tigi tigi ƴakkaa ɓe. Muusataa ɓe. Muusataa ɓe. Si je vous dis que l'amour rend aveugle, feetinay, feetinay. Mais mo anndaa, anndaa. Ça, je vous dis. Hakkunde ñi Allah giɗo joomanta ko dola. Ko ɓay tun anndaa woni. Ko ɓay tun anndaa woni. Worɓe goo no ton si ɓe ɗingi. He, c'est un truc de fou. Si ɓe yiɗi debbo, si ɓe yiɗi debbo. Allahu akbar, ko goɗɗum ngo. Ko goɗɗum ngo. Ça, je vous mens pas. Mais ça, c'est naturel. Naa ko boni. Personnellement, naa ko boni parce que c'est que ko amour, c'est que amour est plus fort que tout. Ko ɗum ɓe innata, l'amour est plus fort que tout. Giggol, giggol no mari force ɓuri ko hedditi kon fof muuɗum. Parce que sa yiɗi goɗɗo, ɗa woni prêt hay wartago fii makko. Sa yiɗi goɗɗo, a waɗanay mo piiji ɗin, c'est que a waawataa contrôle de hoore ma. Parce que ko giggol ngol jokkuɗaa. A yi'ataa gooto si wonaa on mo yiɗuɗaa ɗon. Ko ɗum woni giggol. Debbo kadi si no yiɗi gorko, o waɗanay mo kala ko faalaa. Debbo si no yiɗi gorko, o waɗanay mo kala ko faalaa. Hara debbo on yiɗu gorko on tigiri. Hay gorko naatiri ka bunnaar makko, a anndataa goɗɗo naati nder ton. Ça, je vous dis. Ko jooɗotoɗon ɗo, "Hee, ɗum ɗo, astaghfirullahi, sukari piiji ɗo, c'est interdit, hee, ko haram, sa waɗi a naata yiite." Awa buye mooɗon naata yiite. Préparez-vous. Naɓoree ndiyan de. Naɓoree ndiyan. Parce que vous, les hommes, on vous connaît. On vous connaît. Ñande may ɗo naɓoree ndiyan de. Fuɗɗee maintenant ƴoogugol ndiyan ɗan, nani? Fuɗɗee maintenant ƴoogugol ndiyan ɗan. Parce que ɗon fokkiti ko wuli. Ɗon fokkiti ko woɗɗiti. Fuɗɗee ƴoogugol de maintenant, prépara bidonji ndiyan ɗan. Parce que vous en aurez besoin. Ça, c'est clair et net. Kono jombanton. Haa nayo. Yawon ɗa, yawon ɗa, yawon ɗa. Ko parce que sexe on no weli. Ko sexe wonɗon jombirande, na fii goɗɗum. Ko ɗum woni on mettude haa aron yenno lan quoi. Ko goonga kan, ko sexe on na fii innugo, ah, ko parce que miɗo yiɗi ma ɗum ɗo, non. Mais si ɗa yiɗi debbo, debbo on no yiɗu ma. A besoinaaki ɗin piiji ɗon fof muɗum. Besoin, so ndaare star ɓe ɓen fop, hay star ɓe africain ɓe ɓen, ko debbo gooto ɓe jogii. Parce qu'ils sont à l'aise. Ɓe woni à l'aise, debbo gooto tun yonanii ɓe. Parce que debbo gooto tun ko waɗanta ɓe kon, rewɓe tato nayo waɗanta ɓe ɗin piiji ɗon fof muɗum. Si fi seulement ya yiɗu debbo on, sa yiɗi debbo on, a waɗanay mo piiji ɗin temedere. So yi hannde ɓe worɓe no jooɗi, no acci rewɓe mum ka cuuɗi no ɗaɓɓude réseaux sociaux ɗo. Ko sexe. Sexe ɓe woni ɗaɓɓude. Ko ɗum waɗi onon jiwɓe jooɗiiɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗon, alaa ɓornaade conci kelɗuɗi maa ɗum ɗo yeeyude beauté mooɗon. Ne soyez pas surprise si worɓe ɓen ari drague on, ko ɗum ɓe woni ɗaɓɓude. Et puis, iɗon mari chance kadi parce que worɓe ɓen no laaɓani on. Ɓe alaa on suuɗude. Ɓe alaa on suuɗude. C'est l'homme naturel. L'homme est naturel. Moi, j'en veux pas, personnellement. Moi, j'en veux pas. Min hay gorko go, min hay worɓe goo no ton ko ɓe tirata bukki maɓɓe photoji ɓe addana lan ka WhatsApp ɗo. Moi, ça me dérange pas. Min mi supprime ko woni tun, mi jonnata ɓe occasion yo min yewtu. Mi jaɓata appel ji maɓɓe vidéo. Mi jonnata ɓe occasion jaabago. C'est tout, si mi udditi, mi ndaari, mi tawi ko bittu woni ton. Miɗo supprime de, tout simplement. Miɗo supprime de. Et puis mi bloque on tigi, mi bugo to numéro makko. Mi itata hannde kadi. Mi jokka haaju an. Mais ça ne me fait pas de choc. Ça ne me choque pas parce que c'est l'homme qui est naturel comme ça. C'est l'homme qui est... Worɓe nodda e lan ɗo des fois, ɓe nawoyi ɓe, honno, hay ɓe mawlitike ka yeeso vidéo jam. Min na waɗe ko faalɗon, je m'en fous. À partir de moment mi décidi wonugo personnalité publique. À partir de moment mi décidi wonugo personnalité publique, no woodi worɓe ƴettayɓe photo jam mawlito dow ɗon, maa ɗum ka vidéo jam. Est-ce que je dois faire toute une histoire? Non. C'est l'homme qui est comme ça. Si ɓe waɗa ɗum ɗo ka hoore vidéo jam maa ɗum ka photo jam, ɓe waɗay ɗum e hoore goɗɗo goo. Ɓe waɗay ɗum e hoore goɗɗo goo. Worɓe goo no ton hay yewtuduɗaa e maɓɓe ɓe ɗingay. Hara on yewtu tun téléphone. Yewtuduɗaa e maɓɓe tun. Haray ɓe jooɗi maa ɗum ɓe waali ka danki ɗon ɓe ɗingay. Parce que hay voix debbo no waawi excitude gorko. Hara voix makko on tun, ko ɓe nanata hito makko on tun, no waawi ɓe jonnude envie, tout simplement. C'est l'homme qui est comme ça. C'est l'homme qui est comme ça. Ko ɗum waɗi mi inni ko rewɓe ɓen doit contrôle de hoore mum. Worɓe ɓen kadi, bien sûr, na parce que jiwo no ɓorni conci sexy woni ɗon doit yanude e hoore makko, waɗon violon mo maa ɗum waɗon piiji goo no ton. Non, contrôlez-vous. No waawi dragude jiwo, kala mo faala ɗon, kala jiwo acceptuɗo. Yo on wondu. Wonde e makko. Kala acceptuɗo kadi yo on waalodo, waalode. Goonga, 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 oya, honno suka, wo mo jonni ma waɗu haa yona. Honno de o innete, ɗon waawi winndude commentaire makko on. Boma, boma. Wo mo jonni ma waɗu haa yona. Ka. Si jiwo on jonni ma waɗu haa yona. Parce que ko waɗiraa kadi ko fii e waɗe. An ko Allaahu lanɗo jonniran ma koyngal tataɓal ngal, ko fii ya waɗu. An jiwo on ko Allaahu lanɗo jonniran ma muul, ko fii e utilise. Ko fii honɗum? Ko fii honɗum? Ko fii e utilise, ko fii e waɗe. Donc mo jonni ma, na o mineur, na o boobo. Waɗu haa yona. Tout simplement, si debbo tewike jonni ma, na de ya violu mo. Na ya inna forsay mo. Mais so tewike o ƴetti o jonni ma, anndu ko parce que kanko tigiri mo faala. Donc wota gêne. Si jiwo ari ka ma, ma ɗum an e jiwo, a jonni mo rendez-vous. On fotti, a fuɗɗike mo mowlude. Hi? O fuɗɗike yoodagol. Mais mon frère, sa ndaari a tawi vraiment, kanko tigiri mo faala ya assiste seeɗa, ya force seeɗa, ya, mo faala ya woɗɗito seeɗa. Mais woɗɗito, waɗu haa yona. C'est tout. C'est partie de la vie, en fait. C'est quelque chose qui est nature. C'est partie d'un être humain. On complexe ko yimɓe jogii ɗon, ɗen duwa accude ɗin piiji ɗon. Sexe ko waɗirana ko fii e fije. Ko fii e fije. An non sa inni a maray ɗon haa ñola, a maray ɗon haa bona. E maru ɗon, ko waɗirana ko fii e utilise. Ko waɗirana ko fii, ko lekki, ko honno ko lekki non. Ko anti-stress. Hay docteur ɓe ɓen, hay gynécologue ɓe ɓen, ɓe conseillé yo waɗe. Hay rewɓe sowiiɓe ɓen, ɓe conseillé ɓe yo ɓe waɗu, yo ɓe waalude e moodiraaɓe maɓɓe ɓen. Rewɓe sowiiɓe ɓen, parce que wallitoto debbo on saa'i ka o jibinta ɗon. Wallitoto mo tout simplement. Ko ɗum duwa ɗon faamude. Min na de yon viol. Viol gongo, ça je suis pas d'accord. Si mi nani goɗɗo no viol goɗɗo, ɗum no mi dénonce mo min tigiri. Ça je suis pas d'accord. Mais he, jiwo majeur, adulte jo. Sa yii mo a ndaari a tawi, jiwon wi mo wela ma, a draagi mo a ndaari a tawi, jiwon kadi so o ndaari o tawi wi mo hiɗa wela mo. O ndaari o tawi kanko kadi mo faala fijude. Mais fije, où y a le problème? Ko waɗira ko fii ɗum? Ko waɗira ko fii ɗum? Moi, je suis pas contre. Moi, je suis pas contre. Ko mi woni contre ko viol ji. Ko min ko mi interdise ko viol ji ɗin, ko ɗum ɗon mi interdise. Mais fija jaɗa hakkunde gorko e debbo, ça je suis pas contre. Sa décidi kadi yaltugol réseaux sociaux, anndu worɓe ɓen ɓe draguete. Anndu worɓe ɓen ɓe draguete. Worɓe dragayɓe ɓen réseaux sociaux no ɓuri hay ka site ji rencontre. Jooɗiiɓe ɓen réseaux sociaux ɗo no draga. Hay jiwo mo waɗata vidéo draguete. Jiwo mo waɗata vidéo. Imagine jiwo mo ɓe anndi oo ɗoo jiwo jombaaka. O maraa ɓiɓɓe. Iɓe anndi ɗum ɗo ko soit mbuuɗi maɓɓe ɗin hendoto ma, ko soit ko giggol ngol hendoto ma. Mais ɓe tanta e moyen ji ɗi fof fii wallingol ma ka danɗe maɓɓe. Ha? Sino arrange ma, yew fijon jalon. Si arrangeta ma, ta jonnu ɓe faux espoir. Si ɗon anndu on waalodotaako e gorko wuton, jonnu mo faux espoir. Fii no ñaamiron mbuuɗi makko. Pourquoi ça? En tout cas, ɓe faalaaka heɗaade ɓe, yo ɓe yaltude, yo ɓe désabonne ka page. Parce que min, si la wolde suka ɗi piiji, mi faalaaka goɗɗo e aru dérange lan. Mi faalaaka yi'ugo ɗo les dormeurs dans salon, les yugos, araɓe ɗo ina, he attafurlaay, he ko wonɗa waɗde kon ko haram suka ɗi piiji. Yalte ka live. Yalte ka live, so yiɗa, désabonnez-vous. Parce que min mi yiɗa nga nafiyaga. Hannde ɗa yiɗi vidéo ji an ɗe janngo a yiɗa. Ka page an ɗo, sujet ji busi différent no woodi. Ko soit ɗa yiɗi ko mi waɗata kon fop, soit yiɗa désabonné ɗa few. Parce que min na ɗum ɗo wolla ñamminde de. Na ɗum ɗo wolla ñamminde. Ko par plaisir mi woni waɗirande ɗum ɗo fii en faamondiri, en sensibilise. Fija jala. Fija jala. Menen noon si min feetaali haa min yewti ɗum ɗo, on heɓata gooto ko yewtana on ɗi piiji ɗo. Parce que ko piiji ɗi annduɗen fii mum, mais no mara ɓaawo ton, gooto suusata wowlude. Mais disons-nous la vérité, donc sa yiɗa ko mi waɗata kon, ko mi wowlata kon, ɗo e mi manque de ma respect, yaltu ka live few. Yaltu ka live. Ici, je suis libre de dire ce que je veux. Mi forsa gooto e mooɗon e aru ndaara live ji an ɗin. Mi invita gooto e mon e abonné ka page an. Ça, je vous dis. Ko si ɗon yiɗi ko mi waɗata kon, wonon ka page abonno ɗon. So on yiɗaa ko mi waɗata kon, yaltiree doy, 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 yahon abonno ɗon ka page ji ɗi faalaɗon ɗon. Min na abonnement ji mon ɗi walla ñamminde. Ça, je vous dis. Buy e mooɗon no abonné ɗo ila mi fuɗɗi waɗde live ka réseaux sociaux depuis 6 ans. Mi ñaamanaali on hay 1 centime. Hay 1 centime mi ñaamanaali on. Ko mi woni yoɓude honno internet an on, yoɓa téléphone an on, ara ittana on ɗo wuleendi, tout simplement. On faami? Ittana on ɗo honno sawteendi, tout ça quoi. Donc, ko si ɗon yiɗi, abonno ɗon. Kala innuɗo yo yaltu, yo yaltu de. Kala innuɗo désabonnoto. Miɗo habbi ya désabonno de, sinon ta Allah yarlano ma, tout simplement. Ça, je vous dis. Voilà. Je suis là pour sensibiliser, je suis là pour dire ce que je veux. Parce que ka Ivoirien ɓe ɓen, si ɓe wodde ɗi piiji, on yahay jento ɗon. So on yii kadi 500 personnes no dari ɗo haani no ndaarde, ko parce que no wela ɓe. Parce que no wela ɓe, na fof woni komo. Ko parce que no wela ɓe. Donc, si awri yara an welata ma, désabonne-toi. Tout simplement. Désabonne-toi. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Désabonne-toi. On faami, abbela nani? Abbela. Mon Dieu. Donc, onon jiwɓe araɓe ɗo, ɓe holla beauté mum on. Holla iɗon laba. Iɗon darti ton. Sikku de worɓe ɓen ɓe dragata. Worɓe ɓen ɓe draga yo. Worɓe ɓen ɓe draga yo. On faami? Ton sikku de ɓe dragata on. Ɗum no ɓe draga yo. Ɗum woodi jooni hay jiwɓe ko kamɓe dragata worɓe ɓen. No woodi jiwɓe ko kamɓe dragata worɓe ɓen. Ça, je vous dis, jooni no woodi jiwɓe ko kamɓe tigri yata draga worɓe ɓen. Ça, je vous dis. Remarquez une chose. En tant que jiwo, créer compte Facebook. No créirɗa compte Facebook, n'importe quel innde nde waɗuɗa, ye taw tun hara ka jiwo. C'est que en 24 heures, a heɓay au moins 100 demandes amis, hara ko worɓe tun. Hara ko worɓe tun, iɓe jooɗi tun e waañugol rewɓe à gauche, à droite. Ko fii on ɓe waɗiranta ɗum. Na fii jombugol ɓen rewɓe ɗon de. À gauche, à droite. A créay compte Facebook tun, ɓe naɓana ma demande. Hara a anndaa ɓe hannde, a anndaa ɓe janngo. Gooto waɗanaa ma publicité, hay e fus. Mais ɓe naɓana ma demande. A ajoutay ɓe e nder groupe, a créay ɗo groupe. Ɓe, no ɓe naatiri nder ton, ɓe yi'i jiwo, ɓe yahay tawo ka paramètre. Ɓe yi'a wonuɓe ɓen ka nder groupe. Jiwo mo ɓe yi'i wo, ɓe ƴetta numéro makko, ɓe windana mo privé. Ɓe windana mo privé. On faami? Poro. Ko ɗum welata on, ko suka ɗi piiji ɗo welata on. Suka ɗi piiji ɗo welata on. Disons-nous la vérité. Donc, onon jiwɓe jooɗiɓe ɓen réseaux sociaux ɗo, si gorko drague on privé, on besoinaaki argol yiila mo réseaux sociaux, suka ɗi mbi ko soit ɗo woni, ok. Et puis, worɓe goo no ton, parce que, je veux dire, goɗɗo proposanii ma, yo on waalodo, o jonna ma ɗi mbuuɗi ɗon. Woɓɓe goo no ton, zéro, ɓe jonnataa ma fus. Fus ɓe jonnataa ma. Fus, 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 fus ɓe jonnataa ma. Ɓe ara ɓe ɗayna ma, ɓe ɗaynira ma giggol. Ɓe wallina ma, wallina ma position ji ɗin 100. Yalta zéro. Zéro, fus ɓe jonnataa ma. Mais au moins, c'est rare ɓen worɓe ɗon, ara ɓe ɗon inna, "Ah, miɗo faala en fiju, hein? Miɗo faala en fiju." Mi jonna ma 3000, hannde ay wonɓe yeeyitaade ɓen ka laawol. Les prostituées wonɓe yeeyitaade ɓen ka laawol. Ɓe alaa heɓude ɗum ɗon. Ɓe alaa heɓude ɗum ɗon. Mais pourtant, ɓe yeeyitaade pour 100 000 francs guinéens, 200 000 francs guinéens. Et puis, fii debbo jooɗiiɗo kadi leydi Porto ɗo, tawara ko gorko jooɗiiɗo Afrique wawata mo proposande ɗum ɗon. Goɗɗo jooɗiiɗo, Goɗɗo jooɗiiɗo Europe ɗo haa hannde proposanaali mo ɗum ɗon. Tawata hara ko goɗɗo jooɗiiɗo Afrique waawata mo proposande ɗum ɗon. Hey, il est temps que yen hootu Afrique wuuren ton nani. Il est temps gorko jooɗiiɗo Afrique waawo proposango jiwo iwɗo leydi Porto 3000 dollars fii yo ɓe waalodo. Awa mi anndi ko Afrique ɓuri welde o leer ɗo, na leydi Porto. Parce que an tigiri jooɗiiɗo leydi Porto ɗon yiɗa ronki heɓugo ɗin ɗon. A waawataa heɓude ɗin ɗon. Tawata hara ko gorko jooɗiiɗo Afrique waawata proposande ɗum, na gorko jooɗiiɗo leydi Porto di. Tawata hara ko jooɗiiɗo Afrique waawata proposango ɗum ɗon debbo. Aru fijen waalude ɗe mi jonnama 3000 dollars. Waaw. Et c'est vrai, jiwɓe no ton 200 000 yonaniiɓe. 200 000 yonaniiɓe waɗana, gorko on waɗana ɓe position ji ɗin fop. Rewɓe waɗana ɓe position ji ɗin fop fii 200 000. An 3000 dollars. Tawata hara ko gorko jooɗiiɗo Afrique waawata ma proposande ɗum ɗon. C'est que ko Afrique ɓuri welde o leer ɗo na Europe. Ko Afrique ɓuri welde o leer ɗo, autant yen hootu Afrique ton. Ça veut dire ko neeɓuɗen juutude ɗo o, ko heɓeten kon Afrique en heɓata ɗum ɗo de. Ma ɗum tawata hara ko jooɗiiɗo Afrique waawata ma ñawlude ɗin mbuuɗi ɗon, na jooɗiiɗo Europe ɗo. C'est que ko Afrique ɓuri welde. Hooten ton nani? Hewti ko hooten Afrique, billahi. Faalaaɗo acceptude wo e acceptu mo, faalaaka acceptude wo wota acceptu. Mais ce que j'ai à dire, ko mi mari ko mi yewta e nder ɗum ɗon. Si ɗa anndi a acceptata, ta jonnu faux espoir gorko. Ta jaɓu yewtudugo e makko, inna miijitoto, tu vas réfléchir, a ndaaray, parce que ɗa besoin e mbuuɗi ɗin, jooni a ndaaray ko no waɗata, ko hombo inni o waɗaali? Ko hombo inni o waɗaali? Quand tu dis tu vas réfléchir, oui ou non, tu vas réfléchir. Peut-être, elle se dit, il faut qu'elle dise avant que l'homme sort lui-même sur les réseaux sociaux ou qu'il donne ça à quelqu'un. Peut-être il y a des chantages. Peut-être elle m'a un chantage, mais où elle se sent culpabilisée. Peut-être elle se sent culpabilisée. J'espère que non, elle se sent pas culpabilisée comme ça. Jusqu'à venir faire ça, elle a créé sa propre humiliation. Et c'est ça qui est dommage. Kanko tigre o créé hersa kan quoi, ko kanko tigre hersini hoore makko. Et c'est vraiment dommage, nos sœurs, jiwo labaɗo, en plus jiwo fotuɗo. E taw hara o wawata miijitago ha waɗa on erreur mo waɗi ka réseaux sociaux ɗo. C'est vraiment dommage. So yimɓe yewtude ɗum ko fii yewtugo juɓɓen, yo ɓe waɗu suga ɗi erreur ji ɗo quoi. On faami? Donc, je vais dire, si hawri hara, oui, 30 euros, par exemple, jiwɓe goo no ton, ko 300 000, par exemple. Mais ɗo, 30 millions francs guinéens, je me dis, goɗɗo tawa hara ko jooɗiiɗo Afrique wawata mo waɗande ɗum ɗon. Je me dis, bah oui, et pourtant, worɓe jooɗiiɓe ɓen Europe ɗo fof muɗum, gooto e maɓɓe waɗanaali mo on proposition ɗon, tawata hara ko jooɗiiɗo Afrique waɗanta mo on proposition ɗon. Ça veut dire, hewti ka hooten Afrique, ya en gollen ton, nani? Hewti, ça veut dire ɗo ko wonde ɗaɓɓude kon ɗo, tout ça c'est zéro, hein. Je vous dis, hara jawdi ndin ko Afrique ton ndi woni. On faami ka? Mais ce que je veux dire par là, jiwɓe ɓen ɓe doit faamude une chose. A décidi yaltugo réseaux sociaux. Réseaux sociaux, donc sa faalaka worɓe ɓen yo ɓe drague, no woodi façon no ɓornortoɗa. Mais sa ari ɗo a ɓornike ɗo conci sexy, min ko mi andi conci sexy souvent, normalement si ɗen doit ɓornade, bien sûr ɗen wawi ɓornade réseaux sociaux, c'est, voilà, iɗen woni libre ɓornorago no faaliraɗen. Na parce que kadi ɗen woni libre ɓornorago no faaliraɗen, woni worɓe ɓen ɓe doit en ƴettirde comme si on est des prostituées. Non. Mais ɗo ko arrangement, ɗo ko proposition gorko on waɗi, ko proposition. Na innugo mi soodete ma ɗum ɗo, o propose, ma en fijen. Ma en fijen, mi arrange ma, arrange ala. On faami ko arrangement entre ɓen ɗon ɗiɗo quoi, on faami ka. Donc, gorko on propose, et puis c'est à elle de disposer. Donc, welali mo, donc du coup, voilà. Mais à partir du moment si ɗa andi, o gorko ɗo, so okkima mbuuɗi a jaɓay. So ñawlima ɗi a jaɓay. Donc, iɗa andi, ɗo parce que o innima joni may waalidoɗe mi jonnama mbuuɗi. An a ndaari a tawi ɗum ɗo, ko mankugol ma respect. A wawi mo monanaade privé, o wonnama ko naatata kon ka noppi makko, mais a besoin naaki argo wola ɗum réseaux sociaux. Sauf si, vraiment, si hawri hara, tu as des choses à te reprocher. A mari culpabilité, no gasa hara on tigi jonni ma mbuuɗi ɗin, mais ɓay haray no gasa hara, e on tigi problème yalti ɓaawo ton, donc on tigi e dénonce ɗo e oɗa dénonce de, on tigi e dénonce souvent quoi. Donc voilà, mais ko mi innata onon jiwɓe ɓen, franchement, vous jouez avec des jeux très très dangereux. C'est que ɗon yiɗi fijidugo e worɓe ɓen. To jonnu ɓe faux espoir, ko soit hiɗon faalaa fijude waaloduɗo e maɓɓe, fijon jalon. Goonga ko inni kon, o waalodike e woɓɓe goo. So waɗidii ɗum ɗo e woɓɓe goo, pourquoi pas waɗudugo e oo ɗoo kadi? Par exemple, pourquoi pas? Ça, je veux dire, hay si wonaa fii mbuuɗi ɓe waalodi. Hay si wonaa fii mbuuɗi. Mais o yiidino ke no gasa e worɓe makko goo. Mi anndaa honɗum e honɗum. Mais en tout cas, pourquoi pas, tu l'as fait une fois, tu l'as couché avec d'autres hommes. Pourquoi pas avec celui-là aussi? Je veux dire. Mais c'est juste, je veux dire, si ɗon anndi on faalaaka waalodago e maɓɓe, woton jonnu ɓe faux espoir. Woton jaɓu yewtudugo e maɓɓe, ɗay non ɓe jouon. Honno? Faut pas jouer avec leurs sentiments. Est-ce que ɗon faamde ko men yewtude kon? Faut pas jouer avec leurs sentiments. Faut pas jouer avec leurs sentiments, tout simplement. Si ɗa anndi goɗɗo no yiɗu ma, ɗa anndi goɗɗo no faala ma, ɗa anndi goɗɗo vraiment imo bouge ma, ta joue e hoore sentiment makko on. Ta joue e hoore sentiment makko on, tout simplement. E hoore giggol ko jogani ma kon, ta joue, ta utilise mo en fait. Faut pas s'abuser en fait. On faami? Soit hiɗa faala, soit a faalaaka, dans ce cas, coupe contact. Wowla mo goonga kan direct, écoute, stop. Wowla mo goonga kan, stop. Ko goonga kan. Si ɗa anndi, ta jooni, parce que worɓe ɓen, c'est pas la même chose. Kamɓe si ko ɓe arirta vers ma, ko fii tantugol. Jooni non, sa jonnii ɓe espoir, ɓe accrochoto e on espoir ɗon. Ɓe sikka ko goonga, mais si ɗa anndi on tigi no jombi, on tigi no mari vie de famille, innu mo, écoute mon frère, mi faalaaka jougo e honno sentiment ma, mi faalaaka abusugo e maɗa quoi. Donc ko miijiɗaa ko marsata hakkunde meɗen, coupa contact direct. Mais ta innu, oui, mi miijitoto, miɗo ndaarde, oui, non, ɓay miɗo besoin mbuuɗi, jooni miɗo miijitaade. Non, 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 non. Non, si gorko on jonnaali tawa hara ko problème, ma ɗum hara so jonni ma mbuuɗi a waata jonnutude, ma ɗum hara o menaci ma ɓa oto o yaltina tawa hara ko problème goo. Ça, je suis pas d'accord. Ça, parce que ɗo min na ko faute ji on, na faute gorko on. Ce qui s'est passé là sur cette histoire, c'est la faute de la fille. C'est pas la faute du monsieur. Parce que gorko on tanti, gorko on laaɓi, mais ɓe discuti, o inni, ah, jooni, je vais réfléchir. Je vais réfléchir. Donc, en yiyaali conversation on fof, en anndaa ko no feƴƴi ton, parce que goɗɗum goo no suuɗa, e discussion no manki piiji goo kadi ɓaawo ton. Donc, je me dis, forcément, il y a eu quelque chose. Ko no feƴƴi, soit gorko on jonni mo mbuuɗi ɗin, soit gorko on salike jonnugol mo mbuuɗi ɗin, mais dans ce cas, voilà, goɗɗum feƴƴi hakkunde maɓɓe quoi. Mais y a pas besoin, il faut régler ça privé, parce que min mi sikka gorko on kanko tigi o yalta e wowla ɗum ɗon ka réseaux sociaux. Mais bon, bref, ko mi innata tun la prochaine fois, si ɗon anndi on faalaaka gorko, woton joue, woton utilise sentiment ji makko ɗin, giggo makko ngo ko jogani on ko, utilise on ɗum comme blague. Fijiron ɗum ɗon ko en fait, fii utilise go gorko on. On faalaaka mo, mais hiɗon faala mbuuɗi makko ɗin. Ça marche pas comme ça. Hannde ɗin piiji acci. Hannde e leydi Porto ɗo a heɓata gorko waɗanoowo ma ɗum. La preuve ko Afrique yiyata fayda goɗɗo no waɗano ma ɗum. Waɗanayɓe ɗum ɓe fof muɗum rewɓe maɓɓe ɓen ko par giggol. Ko par giggol. Ɓe soodana ɓe oto, ɓe soodana ɓe suudu, ɓe soodana ɓe piiji goo no ton, ɓe jonna ɓe somme d'argent comme ça, mais c'est ko keliraaɓe maɓɓe fidèle. Ko keliraaɓe maɓɓe fidèle, maa ɗum ko rewɓe maɓɓe, fiancé ɓe maɓɓe, rewɓe maɓɓe, tout simplement, ko ɗum ɓe waɗirta ɗum ɗon quoi. Ko ɗum ɓe waɗirta. Onon jooɗotooɓe ɓen inna ɗin mbuuɗi ɗon na buy, na buy. Onon hay 200 000 on ittata jonno rewɓe goo no ton, maa ɗum goɗɗum goo. Maa ɗum onon ɓe rewɓe innayɓe ɗon, par exemple, ɗin mbuuɗi ɗon na buy, na buy. Jooni golle heɓon ɗin mbuuɗi ɗon. Parce que ay ka banque ɓe landoto ma frais ji. Wayno ton ɗin mbuuɗi ɗon na buy. Ɗin mbuuɗi ɗon ko buy. Mo kala e moyen mum. Mo kala e moyen mum. No woodi woɓɓe, c'est vrai, ko 10 000 dollars ɓe jonnata jiwo. No woodi woɓɓe ko ɓuri ɗum ɗon. No woodi woɓɓe ɓe calculta. No woodi woɓɓe ɓe, mo kala e prix mum. Mo kala e prix mum. Tout simplement. Mo kala e valeur mum, mo kala e prix mum. Donc, sa yii kadi goɗɗo proposani ma ɗum non, ko e maɗa o yii. C'est tout, ko e maɗa o yii. C'est que mo sikkude no gasara ko golle ma, ma ko goɗɗum goo, mais en tout cas, c'est que il a vu quelque chose. Il a vu quelque chose, mais bon, Sabu vidéoji men ɗin, ils peuvent tout voir de nous. Sabu vidéoji men ɗin, ɓe sikkay waɗayɓe ɓen vidéo fow ko yimɓe ɓe jeyaaka, ko yimɓe bandiiɓe, ko yimɓe haray ko ɗum joƴƴini ɓe réseaux sociaux. Non, na forcément ɗum ɗon joƴƴini ɓe réseaux sociaux. Non, ko fija jala. Tout simplement, partage e connaissance ji maɓɓe. Ko suka ɗin piiji ɗon joƴƴinta ɓe réseaux sociaux, na fii goɗɗum ngoo. Donc, na fow woni on côté ɗon quoi, ko miijotoɗon ɗon. Exactement, Keje. Subvention et puis gouvernement. Ou à la banque. C'est ça, pour financer son projet, il faut aller voir son banque. Je vais dire à la banque, si tu vas voir à la banque. Mais ça, c'est suite à une bonne situation aussi, hein. Donc, fii e banque on finance ko si ɗa mari situation kelɗuɗo. Sa mara situation kelɗuɗo, banque on ɓe, si awri ara, si t'es au chômage, ils vont pas t'aider, par exemple. Si t'es au chômage, ils vont pas te financer. Parce que t'es au chômage. Mais si t'as un contrat, tu travailles, tu as un contrat, ils vont te financer. Ou il y a des services, des subventions, justement, comme tu dis, qui peuvent financer tous ces projets-là, en fait. Ayi, service wallitotooɓe yimɓe ɓen fii yo ɓe heɓu golle. Mais on gorko ɗo, on anndi ko gorko hombo? Ko gorko hombo non? On anndi gorko on, kaa on anndaali taw gorko on? Gorko on anndaaka taw kaa? Parce que mi yii, mi anndaa si ko niècejo makko no interveni nokku goo, bon, no noddi nokku goo. Mais ko honno niècejo makko on anndiri ko on gorko ɗon? Par exemple, on anndi gorko on? Non, à partir du moment gorko on proposani ma mbuɗɗin, an a inni, non, je vais réfléchir. Laisse-moi le temps, je vais réfléchir. Accu mi miijito, mi ndaara, oui, mais ɓay mi waɗidi e goɗɗo goo, je vais dire, parce que a waalodike e worɓe goo, pourquoi pas kanko kadi? Ah, forcément, jonni mo espoir ji ɗin fof, mais ɗum ɗon kadi, on tigi innata tewi jonni mo ɗum ɗon, juste fii ɗaynugol mo fii ɗin piiji ɗon. C'est que c'était sérieux. C'est que tu voulais vraiment réfléchir et puis voir sa acceptay ma ɗum, sa acceptata. Donc, soit ɗin piiji ɗon, soit o accepti, soit o acceptali. Mais en tout cas, no woodi goɗɗum problème. Oui, même si on est au chômage, ça peut fonctionner, oui. Gorko on ko hombo? C'est ça, c'est de la prostitution modernisée. No woodi jiwɓe jooɗiiɓe réseaux sociaux, ɗum ɗon ko golle maɓɓe, hein. Ça, je vous dis, hein. Ɗum ɗon ko golle maɓɓe, no woodi woɓɓe. Min naali jiwo on ko ɗum ɗon waɗi, mais personnellement, no woodi jiwɓe réseaux sociaux. Quand ça tourne mal derrière, elles vont venir dire qu'elles sont victimes de ça, alors que non, elles sont pas victimes. Mais c'est juste que c'est mal tourné, peut-être, voilà, elles sont menacées derrière ou voilà, il y a un problème, tout ça, mais elles viennent dire que, voilà, elles viennent dire c'est elle les victimes, quoi. Mais gorko on, personnellement, min mi yiyaali ko gorko on wowli hay fus ko boni. E nder conversation maɓɓe, mi janngi message ji ɗin fof. Mi yiyaali gorko on ko wowli ɗon. Et puis, l'homme est très respectueux, ça se voit kadi mo huli dénoncegol réseaux sociaux, mo huli yennegol, mo huli on histoire ɗo ñaaha e yaltu réseaux sociaux, ça se voit. Donc, ɗum waɗi jiwɓe goo kan no ton, ɓen no iɓe mari problème. Iɓe mari problème ko fottu maɓɓe. Sinon, a duwaaka jonnude gorko espoir. Innam, o propose hano ma mbuɗɗin, toi tu dis, ah, ɓay miɗo besoin mbuɗɗin, habbo mi miijito, habbo mi ndaara, pourquoi pas? Mais pourquoi pas, jonni mo espoir, donc discuter. Après, sa aroya inni, non, min mi besoin ka heɓi doute, d'un coup, tu t'en veux d'avoir dit que laisse-moi le temps, laisse-moi réfléchir. C'est que c'est ta faute, sinon a jonnata mo faux espoir. A jonnata mo faux espoir, disons-nous la vérité. C'est tout. Min si gorko dragui lan ni, wona ni réseau, wona message ni ma réseaux sociaux, si mi ko suka ɗin piiji wonɗa lan on, min mi coupa e direct, min na, c'est pas la peine, quoi. C'est pas la peine. En continta e discussion, min natama miɗo miijitaade, mi miijitotaako. Pourquoi? Parce que je suis sûre de moi, non? C'est sûr que si la besoin e mbuɗɗi, si tawi hara miɗo faala waɗde, min nay ɗon habbola mi miijitoto, quoi. Donc voilà. Bien sûr, il a vu ça en elle. C'est que gorko on yi'e makko, ko ɗum waɗi. En tout cas, no ɓe yewtiri non, so ndaari conversation, c'est que gorko on yi'e makko. Et puis o jonni gorko on kadi espoir. Elle était d'accord. Elle était d'accord pour le faire. Ko soit o annulé à la dernière minute, goɗɗum feƴƴi hakkunde maɓɓe, soit elle a accepté, mais elle était d'accord pour le faire. Elle était d'accord, mais elle devait réfléchir. Mi anndaa non ko ɗum waɗi haa ɓe yalti réseaux sociaux, mais goɗɗum no ɓaawo ton. Ko waɗi haa ɓe yalti réseaux sociaux. Mais soit gorko on jonnaali mo mbuɗɗi metti mo, ko ɗum waɗi haa o yalti réseaux sociaux. Soit o ñaamani gorko on mbuɗɗi, donc gorko on no lannditaade mo, no jokkutude mo, e du coup, voilà, ɓe haldi, ɓe fotti jooni gorko on e finance mo, mais toujours, e en même temps, ɓe continue yiidugo, tawa non o hendike mbuɗɗi, hannde kadi o faalaaka yi'ude gorko on. Ça peut être ça aussi, donc problème non naata hakkunde maɓɓe, tawa non, e hara hiɓe huli kadi e aru ka réseaux sociaux quoi. Mais personnellement, min ko mi yi'i kon ko jiwo on menace gorko on fii addugol mo réseaux sociaux. Fii yaltingo o histoire ɗo réseaux sociaux. Ɓe duwa ka e hewtude ɗo. Ɓe duwa ka e hewtude ɗo. Tout simplement. Parce que mi sikki si jiwo on waɗano, gorko on yaltintano ɗo. Parce que en plus mo mari famille. Ko wowlani jiwo mo mari famille. Mais bon, ɓay mi anndaa ko ɗum nangi en enen ɓe jiwɓe. Mi anndaa ko ɗum nangi en. Billahi, e ɗa gaynude o problème ɗo, problème go kan no fuɗɗaade. Je comprends plus rien. Jiwɓe Guinée, onon, jiwɓe buy no to mi alaa ɓe faamude. Mi anndaa si ko komo yaagal. Si ɓe tewoto woni. Mais ɗum ɗo tunnina en woni e fof meɗen. Billahi, tunnina en woni. Il faut que ça arrête. Hay Ivoirien ɓe ɓen no wolde fii ɗum ɗo. Non, faut arrêter ça. C'est pas bon. Na image kelɗuɗo ni. Hay mo message ɗin, hay mo janngi message ɗin, annday ko jiwo on mari fautif. Annday ɗo ko fottu jiwo on, na fottu gorko on few. Annday ɗo jiwo on no culpabilise. Mo culpabilise, mo paniki fii goɗɗum. Mais ɗo ko jiwo on mari problème ɗo, na gorko on. Voilà, ɗum ɗo duwaka yaltude réseaux sociaux. Quand c'est comme ça, miijite moƴƴa ɗo yo yaltinde ɗi affaire ji ka réseaux sociaux. Parce que a sikka bonnay woni fii goɗɗo, mais yittito contre maɗa. Il faut faire attention. Sinon, kono yimɓe ɓen ɓe respectirta. Hannde o histoire ɗo, worɓe ɓen ɓe méfioto e jiwo on. Personnellement, tawa ara no gasa ara na jiwo bonɗo. Mais sabu ɗum ɗo, ɓe méfioto e on tigi. Hannde worɓe ɓen, ka worɓe ɓen dogata ma ɗo, c'est fini. C'est fini. Donc, en général, quand tu es une belle fille comme ça, il faut que ça trouve aussi, il y a l'intelligence derrière. Yo taw hara kadi hakkille ɗen kadi no ton. Hara na beauté on tun, na beauté on tun ñaamete. Na ngari kin tun ñaamete de. Noddude ɗo goɗɗo, si kuppi haray kuppi nani, ɓay ɗon anndi des fois ka mi noddata ɗo yimɓe ɓen ko ɗo kupata. Ah, kuppi ɗuma makko, mais c'est pas grave. Faalaɗo intervenude, o intervenu. Après mi kupa live on. Ok. Ya mi waalo, mi ɗaano, mi fowto, janngo lekkol ala. O tigi ɗaano. Mais disons-nous la vérité. Amusement de sexe. C'est tout. Amusement de sexe. Ko ɗum woni amusement de sexe. Muguli. Mugu pan. Affaire de mugu pan là. On ne se respecte plus. C'est tout. Na mere worɓe ɓen ɓe manka e respect nokkeeli ɗin fof muɗum quoi. Ɓe manka e respect. Au moins kanko mo mari chance. Ko 3000 dollars. Woɓɓe goo no ton ko 300, ko 30 euros ɓe propose hante. Ɗum na, je veux dire, voilà, argo ɗo inna, je sais pas, c'est ridicule, moi je trouve, c'est ridicule. C'est ridicule. Min gooto soodata lan, gooto soodata dignité. Ɗum hewta haa ka réseaux sociaux ɗo. Je suis désolée. Ɗum hewta haa ton. On s'en fiche de ça. On s'en fiche de ça. Gooto soodata dignité hay e gooto. Mais par contre, no woodi hannde juuɓe wonɓe, je veux dire, ok, gooto soodata dignité on, mais ɗa waalodaade e worɓe gratuitement. Ɗa jonnude ɓanndu maa ndu worɓe gratuitement. Donc c'est ça en fait qui est dommage, tu vois. Et bon, besoinaaki e naatugol ka détail ji quoi. Mais hewta haa ka yalti non ɗum ka réseaux sociaux quoi. Ça ne fait pas une fierté de la femme. Ça, c'est pas une fierté de la femme. C'est pas une fierté. Luttons contre les violences. Luttons contre toute forme de violence, contre les viols. Mais des choses drague entre les femmes et les hommes comme ça, là, c'est pas histoire de vendre sa dignité. Non, na innugo parce que mi yeeyay woni dignité am maa goɗɗum. Non, non, ko ko feƴƴata, ko ko woni feƴƴude. Ɗum ɗo ko ko woni feƴƴude hakkunde debbo e gorko. On faami? Ko woni feƴƴude hakkunde gorko e debbo, ɗum ɗo no dowa wonde privé ton hakkunde mooɗon ton. Abbola mi bulokay mo jooni. Ko neene makko o woni yennude, naa mi. Un Yougos, un dormeur dans salon qu'il est. Pour des gens comme ça, là. C'est des gens comme ça que je n'aime pas sur ma page. C'est des gens comme ça que je n'aime pas sur ma page. Des gens qui n'ont même pas de respect pour leur propre maman, qui vient insulter la femme comme ça. Les gens comme ça, je n'aime pas. Je préfère que ces gens comme ça se désabonnent de ma page parce que c'est des gens qui ne me servent à rien. Même dans l'abonnement là, ça ne me sert à rien sur ma page Facebook. Même leur vue là ne me sert à rien. De dormir dans le salon comme ça, ça ne m'intéresse pas qu'ils s'abonnent sur ma page. Ça, je vous dis. Si vous n'aimez pas, passez vos chemins. J'ai invité personne, je n'invite personne. Si vous aimez pas ce que je fais là, au lieu d'insulter, passez vos chemins. Si on yiɗaa ko mi waɗata kon, feƴƴee laawol mon ngol, yahon ndaaron ko faalaɗon ndaarde kon. Waɗayɓe vidéoji no heewi ka réseaux sociaux. Si on ndaari on tawi min ko mi wowlata kon welataa on, woto on abono, to on ndaaro. Feƴƴee laawol mon ngol, to on ndaaro few, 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 few. Parce que min ko ko mi yiɗi kon mi woni waɗde ka page on. Mi obligea gooto e ndaaro. Mais goonga kan non no muusi. Goonga kan no muusi. Mais disons-nous la vérité. Des fois, faut que on tigi feeta ɗo, ara wowlana on goonga kan, parce que sinon naatataa. Ka, si mi arno ɗo jooni, miɗo wolde ɗo fii don, fii wallitagol goɗɗo nawnuɗo, maa ɗum hara ko fii soutenugol association an, mi heɓataano 500 personnes ko ndaara lan. Mi heɓataano. Mais ɓay ko mettinangol woɓɓe goo, et puis ara ɗo wowlana on fii sexe, ɗum ɗo on jooɗoto ndaaron. Cochon que vous êtes. Des cochons que vous êtes. Ça, je vous dis, vous êtes des vrais cochons. Vous aimez ça. Vous aimez ça. Ouais, elle devrait garder ça pour elle. Elle devrait garder ça pour elle. Moi, personnellement, mi wowlataano réseaux sociaux, quoi. Sauf si gorko on yaltino wowli, hay si gorko on yaltino wowli, ɓay min fiji min jali ɓaawo ton. Personnellement, j'allais même laisser tomber, quoi. J'allais laisser tomber. Et puis, mo annduno mi sikki gorko on si no annda, gorko no mari vie de famille, gorko on feetata yalta wowla réseaux sociaux. Donc, so wowlaano anndotaako no, mais mi sikki ko miijani gorko on kon, ko ɗum yiltiti contre makko. Ko ɗum waɗi goɗɗo, ye laaɓu toujours ɓernde. Si goɗɗo laaɓanii ma, laaɓan mo. E gorko on laaɓanii mo, parce que gorko on innii mo, himo mari famille. Gorko on hollii mo no jombi, no mari vie de famille. C'est vrai ko woni waɗde ko naa ko moƴƴi, parce que o trompay woni ɓeyngu makko. Mais o faalanooka kadi utilisude jiwo on. Hari o alaa ɗo fii utilisugol jiwo on, o laaɓanii jiwo on, j'ai une vie de famille. Miɗo faala ma wallitagol ka projet ma. Mais miɗo faala yen fiju. Sagu makko o ƴettata mbuuɗi ɗin ni, o jonnira mo nin gratuit. Sagu makko, il y a au moins un échange. C'est une conversation entre deux adultes. Entre mokobaaɓe ɗiɗo. On faami? Ko yewtere fii mokobaaɓe ɗiɗo. Soit ɗa woni ok, waɗon ko waɗoton kon, soit a wona ok, dans ce cas, a besoinaaki hay yo luɓe hay mbuuɗi ɗin. Ça, c'est comme ça. Il faut être intelligent dans sa vie. Vous, les filles, soyez intelligentes. Ok? No woodi woɓɓe hiɓe waalodaade e worɓe fii heɓugo honno 1000 euros. No woodi woɓɓe hiɓe waalodaade maɓɓe fii heɓugo 10 000 euros, par exemple. Fii heɓugo oto. Maa ɗum heɓugo suudu. Maa ɗum heɓugo ka wona. No woodi ɓen rewɓe bus waalodotooɓe e worɓe fii yo ɓe heɓu mbuuɗi no ɓe wuurira wona leydi Porto ɗo, maa ɗum no ɓe udditira business Afrique. No woodi ɓen. Sa inni non an ɗa faala gardude dignité ma on, ta ñawlo hay gorko yaw ka banque. Gardu dignité ma on. Habboɗa haa ñande jombaɗa wo, toroɗa moodi ma. Sa wawata heɓude ka banque, toroɗa moodi ma. Parce que ara dignité ma ko fii moodi ma, ko fii ma, ko fii moodi ma. Gorko on non, ko dignité makko on kanko o yeeyi haa o heɓi ɗin mbuuɗi. O yehi o rondi piiji ka marchéji. O yehi yeeso famille makko on, yeeso yimɓe makko ɓen, haa o heɓi ɗin mbuuɗi ɗon. Maa ɗo o yehi o golli golle, no gasa hara mo wallini diplôme makko on ɗa. O yehi o hocci ñoogeeji haa o heɓi ɗin mbuuɗi. O yehi o waɗi businessji ɓaawo ton haa o heɓi ɗin mbuuɗi. Gooto anndaa ko honno o heɓiri ɗin mbuuɗi ɗon. O ari o proposanii ma. Hakkunde deux adultes, deux adultes ko yewtata. Mukobaaɓe ɗiɗo ko yewtata. Naa forcé, wonaa obligatoire, wonaa menace. E hoore teddungal ɓe yewta. Ken, miɗo mari ɗum ɗo. Miɗo waawa ma wallitago parce que ɗa besoin fii projet ma on. Min kadi, miɗo yiɗu ma, miɗo faalaa yen fiju. Soit no arrange ma, soit arrangeataa ma. Soit tu acceptes, soit tu n'acceptes pas. Sa accepti, fijen jale mi jonna ma ɗum ɗo ko hakkunde meɗen enen ɗiɗo. Innaaka yo ɓe kontin aduna Allah fof, ko ɓe inni ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Soit tu es OK, soit tu n'es pas OK. Mais quand on veut garder sa dignité, no woodi façon kadi no duwaɗa ɓornoraade e nder réseaux sociaux. No woodi dolokaaji ɗi duwaɗa waɗde. Mini jupe ji ɗi duwaɗa waɗde, hara na conci wona, conci goo no ɓornorteɗen ka Facebook ɗo ni. Quand on veut garder sa dignité, on couvre son corps. On ne montre pas son corps. Tout simplement. On tigi wattana yiila kadi no on tigi ɓornorto no e nder réseaux sociaux. Sa ari a ɓornike ɗo concoy sexy, a hollitike Facebook ɗo, forcément, wa'iri wa sara a yeeyitike en fait. A yeeyitike parce que ɓanndu ma no fof no yaltiti. Kala gorko yi'uɗo ɗum ɗon, faalete ma. Kala gorko yi'uɗo ɗum ɗon, faalete ma. Donc, si ɓe ari privé, ɓe proposanii ma, soit ça t'arrange, soit ça t'arrange pas. Si ɗa anndi non kadi na yeeyugo dignité ma o wonɗa, change conci kadi ko wonɗa ɓornaade kan ka live ji ma. Ça, je vous dis, hein. Change conci ɗin ko wonɗa ɓornaade kon kadi ka live ji ma. Comme ça, y a pas de tentation. Comme ça, si ɓe yi'i ma, ɓe miijotaako suga ɗin piiji haa ɓe winndana ma privé. C'est là que ça commence, en fait. La dignité, ça commence là. Voilà. Conci ko on tigi ɓornotoo ko no woodi conci. Suga ɗi conci ɗi mi yiyata souvent ɗo ɓornoo ɗo, ko yimɓe woni partage ude ɗo hannde. Parce que mi yii hay woɓɓe goo hara na Guinéen ɓe ɓen non no partage ɗin photoji. Ça fait honte. Parce que ko jiwo Guinéenjo, ko une sœur, une sœur à nous. Aujourd'hui, le monde entier parle d'elle. C'est pas bon. Je veux dire, moi, je veux bien que le monde entier parle de moi, mais dans le bon côté. Dans le bon côté. Moi, ça me fait pas plaisir de voir le monde entier parle de moi sur le mauvais côté, en fait. No hersini, kala ko yaarɗa haray ɗa sappa junngo. Kala ko yaarɗa haray ɓe ndaarde ma. Mais ɓe ndaarde ma dans le mauvais côté, en fait. On faami? Donc, haray ɗon no hersini. Voilà. Donc, si goɗɗo no faala gardude dignité mum, o fuɗɗorto ka conci makko, ka habillement. O fuɗɗoto ɗon. Sinon, no yaltirɗa o, ko ni yimɓe ɓen yi'irta ma. Ko ni yimɓe ɓen ndaarirta ma. C'est tout. Ko ni yimɓe ɓen arirta e maaɗa. No arirɗa o, ko ni yimɓe ɓen arirta e maaɗa. Donc, c'est ça. Faisons attention. Mais enen jiwɓe fulɓe ɓen kadi, en fuɗɗike dépassude yimɓe buya. Wattane yiila, c'est tout. Mi alaa waawde ƴettude yimɓe ɓen no nani, ɗon anndi ka téléphone. No ma yimɓe ɓe woowi noddude. Naa ɗo. Bon, la famille, mi acciti on, mi yaha mi waalo. Mi ɗaano, mi footo. Janngo mi ɗaanto ɗo, mi anndaa l'heure on bo. Je suis fatiguée. Wonde no muusude la ila bimbi ko mi immi. Il faut identifier qui? Tu veux dire que j'identifie qui? Je peux pas identifier quelqu'un ici. Je peux pas identifier quelqu'un. Tu veux que j'identifie qui? J'ai personne à identifier ici. Tigi no wolde hara daande no yoori ke. Surtout ka jangol ɗo. Awa la famille, Min mi acciti on. Bon courage à toutes et à tous. Gros bisous et bonne soirée. Woto yejjitude événement o le 9 juillet, nani? Woto yejjite événement o le 9 juillet. Voilà. Le 9 juillet, si Allahu Lanɗo jaɓi, haray miɗo habbi on ka Santé Beauté. Billahi, on tigi ronki problème ji juuɓe ɓen ka Facebook ɗo. Eh, juuɓe ɗo mari problème ji de. Yusuf, honno wayi Yusuf, ça va? Yusuf no marsude, biro ma, ɓeyngu ma e paykoy. Ça va? Miɗo salmina ɓe ɗon nani. Sister ma no ɗo. Mi yaali hari commentaire ma on. Des fois mi yiyata commentaire ji ɗin fof no affiche o ɗo quoi. Événement fii association on, une conférence sur les violences faites aux femmes le 9 juillet. Ka amen ga. Ko mi woni organisé ɗo. Worɓe e rewɓe fof no invita, nani? Miɗo habbi on. Ko on prépare. Windon date on le 9 juillet ka amen ga. Ok? Je compte sur vous, hein. Voilà, on va sensibiliser de plus. Si Allahu Lanɗo jaɓi, juuɓe ɓen yo ɓe ekkito, ɓe respecta hoore maɓɓe, worɓe ɓen kadi yo ɓe respectu hoore maɓɓe. Jooni on faami? Ɗon anndi, buy sikkay ko wona ɓe juuɓe ɓornotooɓe, wona men, juuɓe buy yaltay ɗo ɓe inna, min ko mi ɓiɗɗo waliw. Min, mi yarataa beere, mi fiimataa, mi waɗataa ɗum ɗon. Ara ko ɓen ɗon ɓuri hulɓinagol worɓe ɓen quoi. Ara ko ɓen ɗon ɓuri hulɓinagol, ɓuri ɓe wona ɓiɓɓe waliw ɓen, ɓuri yarayɓe ɓen, ɓuri fiimayɓe ɓen, ɓuri ɓornotooɓe mèche ɓen waɗa kolli, ɓuri ɓen ɗon quoi. Parce que so on yii ɗo souvent juuɓe warayɓe moodiraaɓe mum ɓe, souvent ko juuɓe tiggiiɓe, ka, on remarque ɗum ɗon, ka on remarquaali. Juuɓe warayɓe ɓe moodiraaɓe mum ɓen fop, fayde ko juuɓe tiggiiɓe. On remarque ɗum ɗon? Juuɓe waɗayɓe ko boni kon fop souvent ko ɓiɓɓe waliwɓe kadi. Ara ɓe ɗo inna, min ko mi ɓiɗɗo waliw. Wona o jiwo Alpha Condé to. Min ko mi ɓiɗɗo waliw. Min mi yarataa, min mi fiimataa, min mi jokkataa porto, min mi waɗataa mèche, min mi waɗataa kolli. Hay mo yii lan annday min ko mi julɗo. Souvent ko ɓen ɗon ɓurata waɗde connerieji ɗin. Ka. Donc voilà. En tout cas, souvent ko ɓen ɗon de ɓuruɗo yiɗude. Nambaraaji ɗin kadi ko heɓoton kon fof, ko ɓen ɗon kadi ɓurata on waɗde ɗin ɗon fof muɗum ka. Ɗo sigure jiwo, jiwo yaroowo beere, jiwo fiimoowo, jiwo ɓornotooɗo mèche, jiwo waɗoowo kolli. Wona ɓen juuɓe ɓe sikkoton ɗon, wona ko ɓe jogii jikku porton ɗon. Sikkude ɓen no waɗa ɗum, ɓen no mari civilisation. Ɓen no faami. Ɓen no mari hakkille. Ɓen no mari hakkille. Ɓen golle maɓɓe na wirtugol gorko. Ɓen golle maɓɓe na humiliugol gorko. Ɓen golle maɓɓe na innugo jokkay goɗɗo par intérêt ma goɗɗum goo, tout simplement. Ɓe jokki vie maɓɓe. Ɓe woni cool, ɓe woni tranquille, ɓe jokki vie maɓɓe. Ɓe ñawlotaako, ɓe luɓotaako, ɓe jokki golle maɓɓe. Ɓe haajaaka e vie goɗɗo, ɓe haajaaka e aduna goɗɗo, ɓe haajaaka e seke, ɓe jokki vie maɓɓe, tout simplement quoi. Ɓe woni cool, ɓe jooɗotaako juge-go goɗɗo, waɗa goɗɗo ko boni, miijano goɗɗo, non. Mais ɓe juuɓe faaminkinotooɓe ko kamɓe ne'i ɓuri juuɓe hedditiiɓe ɓen fof. Ko ɓen ɗon huwata on piiji ɗi on habbanooki. Ko ɓen ɗon, ɓen juuɓe ɓe fiimataa, ɓe yarataa, ɓe waɗataa mèche, ɓe waɗataa kolli. Jooɗotooɓe inna ko kamɓe woni ɓiɓɓe waliw. On yiiray ɓe, ko on yiirataa jiwo fiimoowo maa yaroowo. Maa ɗum o wonaa ɓiɗɗo waliw, maa ɗum waɗoowo mèche e kolli. Ça, je vous dis. Parce que ɗon weli ɗaynude. Mino waawi ittude ɗum ɗo fof, mi itta ɗum ɗo fof. On faami? Mi ara mi jooɗo ɗo pendant 6 mois, hara miɗo jogii tiggaare hannde. Mi jooɗo mi inna, mi juulay, mi janngay, mi waɗay ɗum ɗo, mi yarataa beere, e mi fiimataa, mi waɗataa ɗum ɗo fof. Mi ara mi wowla haalaaji ɗi faalaɗon nande ɗin. Haalaaji ɗi faalaɗon nande ɗin. Fii juste hendagol woɓɓe goo, woɓɓe e mooɗon ɗon. Mi hendoo mbuuɗi maɓɓe ɗin, mi hendoo jawdi maɓɓe ɗin, mi hendoo ko mi faalaa kon. Mi manipula ɓe haa mi hendoo ko mi faalaa hendaade kon. Ɲande lanni woo lanni, ɲande mi hendi ko mi faalaa kon woo lanni. Nous les femmes, on est très, très dangereuses, hein. Nous les femmes, on est très, très dangereuses. Ɗun ɗon mi fenantaa on. Worɓe goo no ton kadi, a waaway ɓe manipulirde no faaliraɗaa. Worɓe, ko ɗun ukkata worɓe goo e nambara. Hay si ko fii jombugo, par exemple, hara ko fii jombugo. Worɓe goo no ton. A nana ɓe inna maa ko jiwo jannguɗo Alqur'aana tun, jiwo tiggiiɗo, ko ɗun ɓe faalete. Mais ɲande affaire yalti ɗoo, on nanii jiwo no wari moodi mun. Souvent on taway ko tiggiiɗo waɗi ɗun ɗon. Ko jannguɗo Alqur'aana e tiggiiɗo kadi wari moodi mun. Ko ɗun ɗon nanoton souvent. Ko ɗun ɗon ɓuroton nande souvent. Onon adduɓe ɓen bébé diwo moni koy koy fof. Profitez moƴƴa ɗo e mi gaynde live on. Parce que si mi gayni, mi blokay on. On waawataa addutude dans les prochaines vidéos ko mi waɗata ka live ɗo. On waawataa additoyde bébé diwo moni koy. Donc, wakkile, parce que c'est la dernière fois ɗon addutude bébé diwo moni koy ka live ɗo. Est-ce que ɗon anndi ɗun ɗon? Si mi gayni jooni live an on, miɗo yaade ka j'aime ji ka waɗɗon ɗon. Mi yi'a on fof mooɗon. Mi blokira on gooto gooto. Si mi bloki on, waawataa commentude hannde kadi ka page an. On waawataa hannde kadi ay waɗugol j'aime. Ko waawoton ko partagugol. Hannde min mi hawjataa, min mi besonaaki ay affichugol on. Parce que mi anndi ko honno mi blokirta on. Adduɓe ɓen bébé diwo moni koy koy fof, si mi blokaali on tan, Alla hollan bimbi subaka. Jooɗee habboɗon haa mi gayna live on ɗo. Si mi gaynii live on, dans les 15 minutes qui suit, mi blokiray on gooto gooto, ndaaron si on waaway commentude kadi. Si on waaway addutude bébé diwo mon, ton change de addon cœur, parce que ɗo jooni ko cœur tun wonɗon addude. Continue addugo bébé diwo moni koy koy, parce que c'est terminé pour vous. Mi gaynii live an on. Je vous dis. On sikkude mi anndataa? On sikkude mi waawataa on blokude? Mi blokay on. Mi blokay on. On additataa ɗun ɗo. J'aime hay cœur on additataa hannde kadi. On waawataa ka mi bloki on ɗo ka page an ɗo, c'est terminé. Ka adduɗon ɗon no mi cliqueri ka commentaire ji ɗon, ka j'aime on woni ɗon. Mi yi'ay adduɓe ɓen cœur ji ɗin, adduɓe bébé diwo jalay koy koy, adduɓe ɓe moni koy koy. Mi yiiray on gooto gooto. Mi ɗibba ka innde mon nden ka profil ɗon, mi yaha ka profil mon. Mi ɗibba ka paramètre. Mi ara mi waɗa bloqué. Ko page an on kadi mi blokirta on. Si mi blokiri on, min ko page an min mi connectiri. Mi blokira on page an on, ka mi bloki on ɗon, ko ɗon woni on waawataa addutude j'aime aduna ka page an. On waawataa commentude aduna on page mo utilise ɗon. Miɗo waawi kadi blokude kala compte kadi mo créé ɗo o non e innde nden, innde nde waɗuɗon ɗon. On waawataa hannde kadi. Hara ko compte Facebook ko créé ɗon, waɗuɗon wona nden innde ɗon. On waawataa hannde kadi addutude bébé diwo moni koy ɗo. Hay commentaire on waawataa waɗude hannde kadi. Est-ce que ɗon anndi ɗum? On sikkude menen ko men gawaaɓe. Kono woni gawa. Kono ni fama e fuy. Parce que ɗon innude on tigi sutaaki on. On commentataa. Mais ɗon jooɗii tun bébé diwo moni ko cuk, cuk, cuk. Menen men hawja. Meɗen habbi haa men gayna live on. Parce que si men gayni live on, men yi'ay on. Men annday ko hombo woni on, ko hombo adduno bébé diwo moni koy. Jiwo goo hari no wowno inneteeɗo Aysatu. Oui, Jiwil Komo wi, ƴuufu ngi no jooɗi photo profil gooto tun o jogino. O changeataa hoore makko nden tun a innay kulli. Jiwil Komo wi. Live kala ko mi wanno haray mo jooɗi ɗo. Cuku, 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 bébé diwo moni koy. Ko ɗun ɗo tun addayno. Min na an on a soofi dama. Haa mi gayni. Ɲande ko mi décidi mi bloki. Mi alaa mo yiitude hannde kadi. Ka mi blokunoo mo ɗon, c'est terminé. O commentataano. Mais bébé diwo moni koy koy o addayno. O addayno. Ka mi blokunoo mo. O ndaaray vidéo ji an ɗin. Awa an Aysatuujo a ndaari vidéo ji an ɗin. Hannde kadi alaa waawude addude bébé diwo moni koy ka. Wala wo mo hawji heɓa e leela. Bébé Dieu, ka Bébé Dieu. Won mo hawji heɓay leela ka. On yi'i, ila mi fuɗɗi wolde ɗum ɗon, sikude ɓe addi. Yimɓe bonuɓe, bonereeji mon ɗin on hettay ɗi. Sa moƴƴi, a hettay. Sa boni, a hettay kadi. O yi'i koy, ɗon anndi no min kala ko yalti ɗo ko ɗum o. Naa mi Allah, naa mi annabiijo. Mais kala ko mi inni ɗo waɗay. Onon adduɓe ɓen Bébé Dieu moni koy ko ɗo fof. Koko boni tun heɓoton 2022. Koko boni tun heɓata bonne nouvelle. Haa maayo. On heɓata bonne nouvelle. Année 2022 fof ko malheur wonani on. Ça, je vous dis. Voilà. Ko ɗum kadi mi wowli. Ko ɗum ɗon Allahu lanɗo jonnitata on. Bébé Dieu moni koy koy. Ɓernde mon nden no Bébé Dieu ko monori no. No Bébé Dieu ko monori non, no koye wojjiri nin, ko nin ɓernde mon nden monorto wojjira nin kadi. Ko ɗum, so yi kadi mi wowli ko parce que ko yalti ɗo o, ko ɗum waɗoyta. Je vous jure, on va. Souleymana, wonno ay, ça va Souleymana, no marsude? Ala noddude ka bon numéro, ɗa ɗo ala noddude ka bon numéro, ara naatu. Hakkunde Yalla, yimɓe ɓen ko ɓe boni kon, ɓe ara ɓe sike ɓe pompa Bébé Dieu moni ko hakkolli maɓɓe ɗin Muusa ɓe, ɓe sikka ɓe bonnante woni. Mais on fof so on bonnanta ala nde page on no sécurise, Facebook tigir no sécurise page on. So yenni ɗo Facebook tigir bloque on. Parce que mo monétise. So yenni ka commentaire Facebook tigiri bloque on. Bloque commentaire ji mon, bloque kadi compte mon on automatique. Compte mon Facebook on, o bloque mo automatique. Kala yennuɗo ka commentaire ji ɗo, yennooje ko Facebook waawata faamude. O bloque e compte mon on. Sistajo men go wanno ɗo, o inni, "Eh, sista Santé Beauté o." O inni, "Je vais te frapper." Facebook bloque compte makko on 24 heures. Hakkunde ñi Allah o noddi lan. Nde ñande ar mi ɗo e live. O inni, "Sista, yii, ko compte an on bloqué ke. Mi wata commentude, mi wata e fus, mi wata mo e utiliser. Mi wala wawde connecta go." Min ne, "Ah bon?" O inni, "Oui," o inni, "Ka mi windi ɗon commentaire on ka page makko ɗon compte an on bloqué." Min aw ko Facebook. Parce que page ji amen ɗi no monétise. À partir moment monétise ma, men sélectionne yennuɓe ɓe e Facebook, bloque ɓe automatique. Facebook bloque ɓe, ɓe bloque kadi compte ji mon ɗin automatique. Ko ɗum waɗi mi inni, so yiɗa ko mi waɗata ko yalte, parce que Facebook no waawi bloquude commande, ɗuma compte ji mon ɗin automatique. Donc, onon wonɓe addude Bébé Dieu moni koy koy, miɗo arande on haa mi gayna live on. Ko yiltitoto haa ka danɗe mooɗon, yaha on waalotoɗon e makko e ton, si Allahu lanɗo jaɓi. Mi annday on. Mi waɗa on kadi capture d'écran. Mi waɗa on ka commentaire ji. On yi'o e ɗon ennemi ɓe ɓen, nawluɓe ɓen, anndi ton ɓe nani. Mi Allahu lanɗo jaɓi. Mi bloquay ɓe. Le bébé dit fâché. Non, ko nawleende, ko yimɓe bonuɓe. Na mere ɓe woni maluro. Na mere ɓe woni maluro, mama. Hakkunde e Yalla. Y a rien, Souleymana. Y a rien. A hawki ɓeyngu ma ka. Deuxième femme ma, a hawki mo ka. Awa. Ka suuɗude dépense on ne. Mi yaanay ɓeyngu ma haa la Guinée. Jooɗo abboɗa. Mi yaanay mo ton. Mi ƴetta dépense ji an ɗin. Innu mo miɗo arde. Yimɓe ɓen no boni. Yimɓe ɓen no boni haa maayi. Ma fille, ça va, ma chérie? Ma fille, ça va, elle est au lit. Imo lit. Imo ka danki. Imo ka danki, mo waali ton. Donc, voilà, la famille. Souleymane, aɗa waawi lan noddude après. Si mi gayni live on. Mais naa ka bon numéro wonɗa lan noddude. Hein? Ah. Billahi. Modanno ka golle ni. Naade mi ɗaano. Min kadi mi foto. Janngo lekkol ala. On tigi foto. Non, c'est vrai. Hiɗo jooɗi tun, hiɗo focalise. Jiwɓe jannguɓe. Jiwɓe marɓe neydi futa. Ha, ko ɓen ton non ɓuri bonde. Jiwɓe ɓen ton ɓuri bonde. Ɓe fi, naa ɓe fow de, mais ko ɓen ton ɓuri finude ɲaa, ɓuri e jiwɓe jooɗiiɓe ɓe leydi Porto ɗo. Ɓe huuway on piiji ɗi on habbanooki. Annde jiwoy booboy koy no fini ɓuri men menen jiidiraaɓe. Ça, je vous dis, hein. Iɓe fini ɓuri men menen jiidiraaɓe. He, annde jiwoy goo no ton. Ɓe jiwoy non. Annde jiwoy no Lagine hakkunde ñalle ɓe fini ɓuri menen jiwɓe jooɗiiɓe ɓe leydi Porto ɗon. Ee, mama, Noa ko yiɗi waɗugo bêtise kon. Noa no sonji lan. Noa no sonji lan. Noa mi anndaa si ko ɓiɓɓe worɓe ɓe e fulɓe ɓe woni ittande mone maa ɗum ko honno, mais Noa no sonji lan. Mari caractère, o accata. Ah. On yiɗay ko waɗata kon bêtise on, ɓay na ka suudu mooɗon woni waɗde bêtise. Ko min woni subisude conséquence ji ɗin fow. Mi fittay suudu an ɗun ɗoo bimbi haa ndu laaɓa, haa Noa arta, o lancitana lan piiji ɗin fow ka leydi. Tawa hara hay ka mi tippa koyɗe an ɗen alaa. Tawa fow no lanciti. Hakkunde e Allah. Min na oɗo ko honno tuma njanɗata. Eh, bêtise. No mo yiɗi few. No mo yiɗi. Mais bimbi si weeti, ça va. Ça va, il est très, très mignon. Noah, il est très mignon. Hay si mo wullude. Si mo wullude, hara mo wullude, mo wullude de. Si mo wullude, a waɗanay mo blague tun o jala. Des fois hara mo jalde en même temps kadi mo wullude, o metta fii few. O immodoto e jaleeɗe bimbi ka danki makko. O immodoto e jaleeɗe. Jooni so o immi ko mo prépare de petit déjeuner makko, o waɗanay hoore makko petit déjeuner makko. Wara o jooɗoo ka yeeso télé haa on tigi wallitoo mo ɓornagol. O yaha ka lekkol. Tranquille. O yaha o ittana hoore makko conci ɗin fow. O watto chaussons, o yaha ka classe. Mais sira men wondi ko goɗɗum goo. Min kadi oɗo no sonji lan, billahi. Oɗo, ɓiɓɓe am ɓen fow ko oɗo ɓuri fiddude. Mais oɗo ko miññiraawo an on arti, miññiraawo an neene gooto. Miɗo marno miññiraawo, miɗo mari miññiraawo neene gooto ko wonno paykun. Neene an haɓɓayno mo ka taabal, ɓe haɓɓa koyngal gootal. Ɓe haɓɓa ka, honno ɓe ƴetta côté, ɓe haɓɓa ka koyngal taabal ngal. Ɓe yaha ɓe kontina remugol ngo ka jardin, tawa ko min surveillata mo ɗon. Hakkunde Allah, tawa ka o tour de table ko ɗon o jouata, ko hara ɓoggol ngol no juuti, ko ɗon ɓe waɗana mo ɗon piiji, o joua ka leydi ɗon. Mi surveilla mo. Mais arrêtez quoi, Kajjatu, ko honno men woni waɗde fii yo men accu? En fow ko Fuuta iwɗen, ɗum ɗon eɗen anndi, en fow ko Fuuta iwɗen. Mais woɓɓe goo no ton ko Fuutiiɓe, woɓɓe goo no ton naa Fuuta ɓe iwi de. Ko ɓe Fulɓe, mais ko ɓe Fuutiiɓe. Ko ɗum innata ɓe anndaa Fuuta ɓen fow ko Fuutiiɓe. Parce que no woodi Fulɓe, mais ɓe anndaa Fuuta. Disons-nous la vérité, Fulɓe goo no ton ɓe anndaa Fuuta. Donc ɓe anndaa Fuuta ɓen, ɓen non ko Fuutiiɓe. Naa fow iwi Fuuta de, woɓɓe ke ka saare iwi. Woɓɓe ko leydi Portugal jibinaa, woɓɓe ko Conakry, woɓɓe c'est alentour, mais woɓɓe naa Fuuta. Woɓɓe ko leydi janani goo, Sierra Leone, par exemple, Liberia, woɓɓe ko ton jibinaa. Honɗun ni, mama? Quoi la même chose à Noah? Eh, Noah. Hani Noah no souhaitude lan bonne année. Hani o aray o inna lan bonne année, mama. Hani ko bonne année. Mais ha mois de janvier on lanna ko bonne année, bonne année ka. Hani o souhaita lan bonne année. Mais il est trop mignon, je l'aime trop. J'aime tous mes enfants. Vous savez, les enfants, chaque enfant, on a un amour différent pour cet enfant. Mais on aime tout, on aime nos enfants, en fait. Il y a une mamie qui m'a dit un jour, elle m'a dit, vous savez, madame, j'ai dit oui. Elle m'a dit, on aime nos enfants, mais on aime encore plus nos petits-enfants que nos enfants. J'ai dit, ah bon? Elle m'a dit, oui, on aime nos enfants, mais on aime plus nos petits-enfants que nos enfants. O inni wo mo yi honno grand-mère ɓe ɓen, patiraaɓe ɓen, wo ɓe yiɗi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, patiraaɓe ɓen, soriraaɓe ɓen, wo ɓe yiɗi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, mais ɓe yiɗi kadi taaniraaɓe maɓɓe ɓen ɓuri ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Min ni mo, ah bon? O inni oui. Ɓe honno, mo yiɗi jiwo makko on, mais mo yiɗi taaniraawo makko on ɓuri jiwo makko on. Et puis mi landi mo, min ni pourquoi? O inni parce que honno patiraaɓe ɓen, par exemple, ɓe heɓaali temps dankagol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Temps moƴƴa, parce que sa jiidike souvent haray hiɗa dogude fii golle, ka meɗen hari ko remugol, mais ga haray hiɓe gollude, en même temps yahugol lekkol, piiji ɗa occupé suudu ndun, piiji busu ɗa occupé, a heɓanta ɓiɓɓe ma ɓen temps no du'ira non tigi, tigi, tigi. O inni, mais fii taaniraaɓe ɓen haray ɓe gayni golle maɓɓe ɗen, ɓe posike, ɓe woni retraite, par exemple. Donc ɗon, haray ɓe mari temps dankagol taaniraaɓe maɓɓe ɓen, ɓuri ko ɓe marno temps dankagol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen tigi tigi. Donc, ils ont plus de temps à passer avec leurs petits-enfants que leurs enfants parce que là, ils sont en retraite. Min, ah ouais. Donc, ɗum, c'est vrai, jonnugol temps famille mum on, c'est très important. Mais à chaque fois mi miijoto ɗum, ko min na, donc, ñande ɓiɓɓe am ɓen heɓi ɓiɓɓe woo, no gasa, mi yiɗay taaniraaɓe am ɓen ɓuri ko mi yiɗi ɓe kon. Hay si la yiɗi ɓe kamɓe, parce que bon, ɓiɓɓe am ɓen fof miɗo yiɗi ɓe. C'est ko gooto añata ɓiɗɗo mum, fof no yiɗi ɓiɓɓe mum ɓen. Mais chaque enfant est différent. Chaque enfant, c'est comme chaque grossesse est différent. Chaque grossesse est différent. Ko honɗum buy sikkata haray ɗe yiɗi toso kon ɓuri hedditiiɓe ɓen? Ko parce que ko toso kon. Souvent taaniraawo on, non, souvent dernier jon, souvent dernier jon, kon ɗon ɓura yiɗeede ɓuri hedditiiɓe ɓen. Pas forcément min nay ɓura yiɗeede ɗe yiɗi ɓen fof muɗum. Mais ɓeeɗa ɓe janɗi, no jouirta non an e taaniraawo on, c'est pas la même chose en fait. C'est que, et puis dans ta tête, tu te dis aussi, honno, non, honno dernier jon, tu vas passer moins de temps avec le dernier en fait. C'est que ɓeeɗa, a heɓi temps wondugo e maɓɓe, par exemple, mais toso kon, par exemple, a heɓi duuɓi goo no ton, ɗa nawyude ko an, par exemple. Kon ɗon wonata, kon ɗon woni profitata tigi tigi e mawɓe mum, ɓe wona ɓeeɗa no ɓe profitiri non. Parce que ɗa, no gasa, tu vois, tu te dis peut-être a waaway mayde à tout moment, quoi, en fait. On tigi no waawi mayde à tout moment, mais taaniraawo on toujours, non, dernier jon toujours, haray ɗa huli maygo, acca on ɗo yimo fanɗi, quoi. On faami? Donc, on ɗon haray no mari moins de chance profitugo e neene mum e baabe mum ɓuri ɓeeɗa, par exemple. On faami ka? Donc, souvent, toso kon, neeniraaɓe ɓen haray, iɓe ɓanniti on ɗon ɓuri ɓeeɗa, mais ça ne veut pas dire haray ɓe yiɗa ɓeeɗa de. Min jiwo an ko miɗo yiɗi mo, ko jiwo gooto mi jogii, jiwo unique. Elsa miɗo yiɗi mo, Thomas miɗo yiɗi mo, parce que Thomas kadi mi yangodike e makko. Et vraiment, c'est mon premier enfant. Tu as ton premier enfant. Moi, j'ai deux garçons, j'ai une fille. J'ai mon premier enfant, voilà, que j'ai eu. J'ai toujours rêvé d'avoir un petit garçon. Pour mon premier enfant, j'ai eu mon premier enfant, c'était un garçon. Donc, j'ai beaucoup souffert avec mon fils. Donc, voilà, j'ai un amour unique pour lui. Et ma fille, j'ai qu'une fille. J'ai qu'une fille. Et j'ai toujours voulu aussi avoir une fille. Donc, j'ai un amour unique pour ma fille. Après, j'ai toujours voulu avoir un dernier. Un dernier, que ce soit une fille ou un garçon, ça m'est égal. Je me suis dit, si ko jiwo maa gorko mi heɓi, toujours miɗo faala dernier jo. Donc, mi heɓi Noah. Et voilà, Noah aussi, j'ai un amour unique pour Noah. Donc, chaque enfant est différent. On aime nos enfants, mais différemment. Mais on aime nos enfants, tout simplement. Voilà. On aime nos enfants. Pareil, égalité, hein, parce que quand tu donnes, quand tu donnes ça comme cadeau à ton enfant, tu vas donner la même chose à l'autre enfant aussi. Sa okki oɗa goɗɗo, a jonna oɗa kadi la même chose. Donc, c'est ça. On aime nos enfants, tous. Kadiata, mi jettima. Mais souvent, dernier jon ko on ɗon ɓura bungineede de plus. Ko mi waawani ma ƴettude Kadiata, nani? Dasinama. Mais en fait, toso kon, kon ɗon ɓureten ɓannutugo de plus, ɓureten protéger de plus, parce que toujours innay kon ɗon ɓuri fanɗude par rapport ɓe ɗa ko en fait. Kon ɗon ɓuri bungude, kon ɗon accanten caprice ji ɗin fof muɗum quoi. Kon ɗon. Bon, mama, mi hacciti on nani, yehi waalo. Koyen gooto, ara mi arti janngo, ara on tigi fowtike kadi. Donc, voilà. Ah, ko onon woni ɓe dankaade ni ni na? C'est bien. Ko ɗum, c'est bien. On tigi kadi e prépare suka on heɓata heɓa 18 ans. O yii. Suka on jannduɗo on neɓata o yalta ka suudu o yaha ka université. Meɗen ɗaɓɓande mo ɗo chambre étudiant fii l'année prochaine, mois de septembre. Meɗen ndaarde ɗo si men heɓay chambre étudiant. Mo ɗo yawde ka université mois de septembre prochain. Donc, ça y est, hein, ça passe vite, hein. Oh là là, quand je pense à ça. Quand je pense à ça, je me dis, oh là là, mon premier fils, bientôt il va être indépendant. Ah oui, hein, je me dis bientôt il va être indépendant. Ah, ça va me faire tout drôle, hein, parce que je sais pas, j'ai du mal à le voir grandir, en fait. Lui-même, il me dit, mais maman, je suis pas un bébé, hein. Ben, je dis, ben oui, mais attends, parce que vous savez, même le soir ici, moi, je reste tard ici. Mais tant qu'il n'est pas au lit, je vais pas me coucher. Suka on, tant que o waalaaki, mi waalotaako. Ni ni mi sikki o waalike, parce que janngo mo mari école. Mais tant que o waalaaki, mi waalotaako. Tant que miɗo nande bruit, hay si ko ɗo e 4 heures du matin, tant que kanko o ɗaanaaki, min mi yahataa mi ɗaano, ɗaantaako. Des fois, hara so gayni devoir ji makko, parce que mo mari golle moƴƴa ni. Hara mo waɗde code makko on kadi, code fii permis on. Donc, des fois, mi nana hito makko ɗo haa minuit. Mi naɓana mo message yo yahu ɗaano. J'ai du mal à le voir grandir comme ça, là. J'arrive pas à m'imaginer en disant, l'année prochaine, il va avoir 18 ans, il va quitter la maison. Waouh, ça me fait tout drôle, en fait. Ko ɗum min moodi amin ni, ah, min mi anndaa si mi accay o yaha e ville goo, ko a hoɗana hoore makko kanko tun. Min ni, c'est pas possible. Ça veut dire, faut que o defa, faut que o defa, e o uppana hoore makko conci ɗin, suka ɗin fiji fof. Min ni, non, non, c'est pas possible. C'est pas vrai, moodi amin ni ɓe, non, a mara choix, hein. Si a wari ara mo doit yawde ka université, faut que tu le laisses partir, hein. Min ni ko fii on no ɗaɓɓata ɗo ka ville ka min woni ɗo, université ji no woodi. Mais si a wari ara non golle ko doit waɗde kon tawa ara na ɗo, o doit janngude ɗum ɗon ko nokku goo. Faut que wiya. Ay, kono ɗum ɗon on tigi gerda. Ça veut dire tous les week-ends mi yahay ka makko ton. Mi yahay ka makko ton. Je vous jure. Non, menen neeniraaɓe, haray ɓernde nden waalaaki, hein. Je vous jure, ka mi waali ɗo. Mi e moodi hannde meɗen ndaarde ɗo fii logement makko on, chambre étudiant, parce que après mo doit yawde fii jannde nde. Mina, mais comment il va faire? Parce que ka suudu ga o defata, o uppata conci, o waɗata fus. So yalti ɗo tawa ñaamete on no jooɗi. Hin? Bimbi si weeti ko yo moƴƴin tun kafe makko on ya. Ko waawi o ko moƴƴingol sandwich, defa pâtes. Jooni non ko no gerta. Après, faut que mi defa, mi waɗa ka congélateur. Mi ƴettana mo congélateur. Mi defa, mi waɗa pour la semaine, quoi. Mais ça veut dire on va être obligé au moins de partir deux fois par mois ka o hoɗi ton. Soit min mi yaha, soit ko e siraaɓe am ɓe yahata. Mais miɗo anndi ɗum ɗon, mi yahay. Mais je le vois pas habiter tout seul. Ka mi jooɗi ɗo, je ne vois pas mon fils habiter tout seul pour le moment parce que lui, il est capable, hein. Ko ɗo innata la maman, moi, je suis capable, hein. Mais moi, dans ma tête, je me dis, mais non, il peut pas habiter tout seul. Il peut pas, tout seul, mais bon. Comme il a dit, il faut que je le laisse, quoi. Il est grand maintenant. Il me dit, mais maman, laisse-moi, tu crois que je suis un enfant ou c'est quoi? Je suis grand, hein. Bah oui, mais bon, je me dis, attends, tu peux te faire à manger, tu peux faire ci, tu vois? O waaway defande hoore makko. Toujours hara e hoore nden jooɗaaki ɗa wadde. A ɗum ɗo non mi on tigi sonjayɓe ka téléphone, quoi. A waalaaki. Ara on ti, ara mi harcelay mo ɗo, hay min wi mi harcelay, a waalaaki taw, ko non ɗa waɗde. Ko si mi naɓanii mo message woni o jaabaaki, min nay ɗo o waalike. Maa ɗum mi yi'i o janngaali message on, min nay ɗo o waalike. Mais so o janngi, min na a yi'i o ɗaanaaki hani. Parce que ka iPhone, si a naɓi message, so on tigi janngi, a yi'ay direct, on tigi janngi message on. Donc si mi naɓi message, mi yi'i o janngi, min na a yi'i o ɗaanaaki. Donc des fois, ay ɗo mi naɓanay mo message, ko dow to woni. Ay ɗo si lan waali ley ga, si mi yehi waalago, mi naɓanay mo message. Si mi yi'i o janngi message on, min na on yi'i o ɗaanaaki. Mi naɓa mo, mi nodda mo non, min na o lii. So o jaabaaki non, mi yaha non, mi ɗaano non, tranquille, min na ɗo o ɗaanike, ɓay bruit alaa. On s'inquiète toujours pour nos enfants, hein. Awa, oui, maman. Min ɗo, il est obligé de partir dans une autre ville. Faut que o yaha e ville goo. Billahi. Faut que mi ekkita mo defugo. Janngo miɗo du'a. Janngo miɗo du'a defango Pati Modia. Pati Modia ko 96 ans. Ouais, 96 ans o jogii. Dans 4 ans o heɓay 100 ans. Pati Modi ande. Ɗo anndi ko no faala ñaamude o leer ɗo. Mo faala yo mi defan mo. Ɗo anndi ko no faala ko bantu gerto. O faala mi defan mo. Bantu gerto. Janngo ko ɗum woni yaade mi sooda. Mi ara mi defana mo. Pati Modi ande, pati makko ka neene. 96 ans o jogii. E nder duuɓi 4, o heɓay 100 ans. Duuɓi 100 o heɓata. E nder duuɓi 4 ko aroyta. O heɓay. Mo ka makko ni, haa ni hoore makko nden fow no jooɗii. Ko faalaa ko yo mi defan mo bantu gerto. Miɗo woowi mo defande ɗum ɗo, mo yiɗi haa non. Si mi defanii mo, o ñaamay. Kala ko mi defani mo ɗo, o ñaamay, o inna no weli. O inna no weli. Esiraaɓe am ɓen kadi ɓe ñaamay. Ko ɗum o faalaa mi defan mo ɗo. Hakkunde ñi Alla, ko ɗum o faalaa. Hino ɗo mixeur on. Yi'aani e mixeur on hannde. Oui. Hino ɗo mixeur on, oui. Voilà, miɗo du'a yaade mi sooda gerto. Mi sooda gerto, mi sooda ɗuma, conndi kaaba on, ndobbo tiga, gingembre, mi defa ɗum ɗo fof muɗum, mi waɗana mo to. Mi defa ñiiri binde ɗo, mi naɓana mo quoi. Ko ɗum o faalaa ñaamde. O lanndike e esiraaɓe am ɓen. Allo, Aïcha, ko honno tuma o defata bamtuuje ɗen? Ay, esiraaɓe am, ko ɗum ɓe na, ɓe na, allo, tu prépares quand? Min, ye, min mi yahay. Min e o semaine ɗo. Mi defay. Allah jeyi. Mi defay, mi naɓana mo. Ɗum mi faalaa janngo yaade, mi sooda. Mi sooda maafeeji ɗi fof, mi ara mi defa, mi naɓana mo. O faalaa. Honɗun ni, mama? Non, honɗun, Mamadou? Tu n'as pas bon. Le mixeur n'est pas trop bon. J'ai entendu. Au mixeur, il faut apprendre à Thomas comment préparer. Ay, Thomas ɗon anndi Thomas. He, Thomas ko sandwich piiji. Mo waawi ɗum ɗon. Mo waawi ɗum ɗon. Siko, non, Thomas defugo pâte, ko ɗum ɗon tun o waawi. E moƴƴingo sandwich, ko ɗum Thomas mara tan ekkitagol ɗo defugo. Thomas jaɓata mo ka chambre makko tun e golle, golle, golle. Ɗo anndi mo préparde fii bac makko. E mo révisude ɗo fii bac makko on ɗo, il doit passer son bac là. Plus le code, il a pas mal de trucs à faire. Il faut ɗo to wolde to, maman, j'ai beaucoup de travail, j'ai des devoirs. Maintenant, bon, ok. Ay, les pâtes. Ɗum mi du'a defude ɗo bamtu. Min tigi miɗo faalaa ɗum ɗo. Ka on tigi dorma ɗo, on tigi no faalaa ɗum ɗo. Mais kamɓe mi waɗanta ɓe ñamako. Kamɓe ɓe yiɗaa ñamako. Mais ko ɗum. Min non min ko buse gerto min mi utilisata. Buse gerto on, ko ɗum ɗo min mi utilisata. Na viande blanc on quoi. Min ko buse ɗen tigi tigi mi utilisata. Mi itta peau on. Mi hetta chair buse ɗen nder ton, ko ɗum ɗon mi wonata, ko ɗum ɗon ɓuri welde e nder bamtu gerto. Weli, ha? Non, mi defanay mo, mi waɗa e nder poore o, mi waɗa ka congélateur makko. Hara bimbi ɗo yo yawde nin ka lekkol, o yaltina o décongela. Hara so arti nin, ko chauffugol tun ka micro-ondes. Hara ko chauffugol ko ɗum ɗon o waɗata quoi. Ɗon anndi, ɗuma poore congélation. Mi defanay mo ɗo maafe oy, mi waɗa ton. Mi soodana mo appareil cuiseur de riz quoi, hara o waaway defango hoore makko ñiiri. O waaway moƴƴinango hoore makko pâte on. Donc voilà, o waɗanay hoore makko ɗum ɗon fof. On tigi defanay mo piiji waɗa ka congélateur, hara o ƴettay pizza, des fois pizza, bon, o waɗanay hoore makko. O sooday pizza toute faite, maa ɗo commando. Worɓe ɓen ɗon anndi kamɓe, ɓe mara problème. Sukaaɓe ɓen ɗo kamɓe ɓe mara problème fii ñaamete, ɓe mara hay tan. Inne goo defugol ɓe mara tan. Kamɓe, mais on tigi yaanay au moins conci ɗin. Est-ce que une fois par mois on tigi yaanay conci ɗin hara ou pas? Janngo mi jonnay on, mi hollay on. Mi hollay on silan defude si Allah jaɓi nani. Mi hollay on. Mi waɗanay on live. Mais no, faut que mi yaha taw mi sooda piiji ɗin fuu. Mi waɗay ɗo. No gasa janngo ma, janngo mi yaha mi sooda piiji ɗin, no gasa na janngo mi defata, mais no gasa pour le week-end, quoi. Quand même, il est bien élevé, Thomas. Il regarde même pas quelqu'un dans les yeux. La honte est fixée. Non, Thomas hersay, Thomas hersay. Thomas hersay. Oui, Thomas hersay. Ɓe fof ɓe hersay, min ma hay moodi am, moodi am hersay moƴƴana. E jiwon an kun kadi, jiwon an kun hersay. Kan kadi o hersay. Kan kadi so anndaama, c'est difficile. Non, moi, je soutiens pas les mensonges. Ɗum ɗon. Hannde kadi jiwɓe ɗo, mi jiwdantaa ɓe hoore fenaande. Ɓe ukkataa lan e nambara hannde kadi. Parce que naa ɓe boobooɓe ɗon anndi, min hannde kay ko mineurɓe ɓen tun min mi jiwdanta ɗo e hoore piiji goo no ton, mais jiwɓe mo ko baɓɓe, min mi jiwdantaa ɓe e hoore fenaande de. C'est que hannde fof no udditi gite, hannde fof no suti ko woni feƴƴude kon ka réseaux sociaux ɗo. Sa ɗaanike ɗon no haa heɓi ma, débrouillanto hoore ma. Moi, je ne défends plus les filles comme ça là. Naatata e ɗin piiji ɗon fof muɗum quoi. Ɗum ɗon mi waɗata. Donc voilà. Mais si mi yii noon, mi tawi noon ko goonga, ɓe jiwdanay ɓe de. Ça, je vous dis, hein. Si mi tawi ko goonga, ko ɓe victime, ɗum ɗon mi jiwdanay ɓe. Mais si mi ndaari, mi tawi ɗon ko kamɓe bonni, min mi jiwdantaa ɓe. Jiwdantaa ɓe. Donc, voilà. Bon, ben voilà. Bisous. Bisous, bisous, et bonne nuit, bye bye. Yimmi waalo parce que hoore nde no muusude lan hannde. Dormaaji ɗin mo goronkini men. Bonne soirée, mes amours. Bye bye.